For all your pastry, bakery, and quality food, CK Restaurant is the only place to be. We do catering for birthdays, weddings, and all related services. We have all kinds of local foods, American, European, and even beyond. Come and have a taste of our local juice, ebe, and other services. At CK Restaurant, customer satisfaction is our priority. Are you thinking of owning your dream homes? EJ Investment is here for you. Secure our quality bungalows with two, three or four bedrooms, or our story buildings, three or four to five bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans. At our Sanyang Seaview Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as tar roads, covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464 838. WhatsApp us on 3259220. Or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties. When mi touch down, bredda bruk down. With Gamtel G Fiber, now you can enjoy super fast internet in gigabytes. G Fiber is affordable, stable, secured, and accessible to homes, businesses, and enterprises. With Gamtel G Fiber, the future is speed. Gamtel, creating a brighter future in communication. That's how she became my auntie there. Can't believe. For all your pastry, bakery, and quality food, CK Restaurant is the only place to be. We do catering for birthdays, weddings, and all related services. We have all kinds of local foods, American, European, and even beyond. Come and have a taste of our local juice, ebe, and other services. At CK Restaurant, customer satisfaction is our priority. Are you thinking of owning your dream homes? EJ Investment is here for you. Secure our quality bungalows with two, three or four bed. Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ ka ali bisimila e moo wo moo be Kerr Fatou juubee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na. Ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, bii m be special interview le soto la niŋ Ebrima Dibba, ali ye a loŋ ne United Democratic Party, ate lemu i la Deputy National Organizing Secretary ti, a be n fee le, of course, studio kono fo a pareeta. Ɲiŋ mu programme le ti miŋ ye a loŋ ko moo jamaalu be a batu kaŋ ne, bari ŋa moolu tentu ka i jayi baake, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka Kerr Fatou nooma waati wo waati, n na programoolu miŋ ye a loŋ ko n ka wolu le naati ali ye. Mister Dibba, welcome for the first time on Kerr Fatou. Baraka, fanaŋ ŋa Ala tentu, miŋ ye sooneeyandiroo ke n ye, puru ka naa naŋ jaŋ, m be lamoyilaalu bee tentu la, m be jayi la, m be niŋ baara la. Baraka. Thank you very much, Ebrima. Ka taa straight n na interview to. First, m be a start la about your political party, United Democratic Party. Ali be muŋ ne ke kaŋ puru, ali be muŋ ne parendi kaŋ for 2021 m be minnu kono tenteŋ, bayiri ŋa a loŋ ne ko kartee fayoo be ke la ɲinaŋ saŋo le. Ali be muŋ ne parendi kaŋ? Parendiroo be ɲaameŋ, ŋa a miira moo jamaa ye wo suutee le. Foloo ŋa n faŋ parendi miŋ na, wo lemu constitutiono ye miŋ ɲininkaa puru parti wo parti se congress ke sanji 2 wo sanji 2. Ntelu ŋa n na congress ke December karoo a tili 18 ka taa tili 21. Ŋa n na partiyo la executive aniŋ n na structure bankoo bee kaŋ, ŋa a bee loo le from ward level ka taa the towns, to the constituency, to the national level. Ŋa n na partiyo la executive tomboŋ, n taata luŋ labaŋo, ŋa congress baa ke bankoo ɲiŋ kaŋ, ŋa a miira bankoo diŋolu bee ye buloo kosi le ka a fo UDP ye ko congratulations. Ŋa n na congress fanaŋ ke horomoo kono aniŋ buuɲaa, ŋa n na tombondiroo ke hani coocoo maŋ kuma. So bankoo bee ye a loŋ ko ɲiŋ mu parti le ti miŋ organizeta, parti le fanaŋ miŋ pareeta puru ka duŋ 2021 kono. Anduŋ n dunta a kono ɲaameŋ, moo bee ye suuteeroo ke wo la. Maŋ bo wo la, n taata ŋa National Youth Congress fanaŋ ke ɲiŋ sibiti tambilaa, ŋa wo ke Farafeɲe, fondinkewolu bota bankoo karoo bee la. Every constituency ye fondinkewolu kii naŋ, ŋa electiono ke, ŋa wolu fanaŋ bee tomboŋ. Silaŋ ŋa daalaa duŋ ne, m be doolu batu kaŋ. Bari ntelu la daalaa wo seneyaata moo bee la ko wo dunta le fo a pareeta. Alhamdulillah, ali pareeta le already. But i diyaamuta ali la congress la kuwo la. It's like kabiriŋ 1996, Lawyer Ousainou Darboe, jamaalu ye a ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna UDP ka ate dammaa le tambindi. Is that internal democracy, fo a be jee le in United Democratic Party? Wo le ye a tinna congress keta internal democracy ɲiŋ. Puru moo wo moo lafita, moo jamaa le be UDP, i se a ɲini, i taa, i fanaŋ ye i la lafoo yitandi. Nte maŋ tara nuŋ executive. Bari this time n taata le ŋa a ɲini, palaasoo miŋ ŋa a miira ko n se miŋ samba noo, ŋa wo le ɲini. Doo fanaŋ ye a miira a se miŋ samba noo, a ye wo le ɲini. So, moo maŋ tara jee miŋ se a fo ko i maŋ kontaan Alhaji Ousainou la taamandiroo la. Moo bee unanimously agree ka a fo ɲiŋ keebaa ate le jarita puru ka a tomboŋ, ka a tambindi partiyo ɲiŋ ɲaato, puru ka parti diŋolu ka n kenkeŋ, ka n kuluu, ka n daajikandi, ka n prepare puru niŋ mansakundaa naata, niŋ itelu be graduate la ka bo jee, i se fondinkewolu soto minnu ye a loŋ ka a fo i ye feŋ karaŋ alifaalu bulu. Wo le ye a tinna ŋa a tomboŋ kotenke wo jikoo kamma. Jamaalu ka miŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko a ye a ɲini siiɲaa jaŋ ne, a maŋ a soto. So, puru a ye chance dii doolu la. Fo United Democratic Party faŋo le lafita a ye tambi, fo ko doolu ka a fo ɲaameŋ a ka a ke in a force puru ka ke ɲaatonkoo ti. I ye a loŋ niŋ i ko doolu, wolu maŋ tara partiyo ɲiŋ kono, wolu be partiyo banta le. But minnu be partiyo ɲiŋ kono, wolu ɲaa faa soto parti keebaalu. So ŋa a miira niŋ i lafita ka a fo ko i be feŋ fo la UDP kuwo to, i ɲanta le ke UDP diŋo ti, i ye naa partiyo ɲiŋ kono, I la lafoo yitandi, niŋ minnu ko fo i ye naa i ye join, i ye a ɲini, moo maŋ a fo moo ye ko. Well, a mulunta wo la, because niŋ ntelu la suu kono diŋolu ko, n faamaa miŋ be n na suwo kono, we are happy, n kontaanita wo la kuwo la. Moolu minnu maŋ tara n na suwo kono, i daata n na suwo kono. Niŋ wolu ka a fo ko, no, ali faamaa bondi. I ye a loŋ wo, ite ye a jiibee doroŋ, ite moo ye a la karoo la doroŋ. But muŋ na ali maŋ flag bearer tomboŋ ali la congress to? Yeah, UDP ka operate ɲaameŋ, a ka operate niŋ siloolu miŋ na. Wo lem hani kabiriŋ ka President Adama Barrow tomboŋ, Ousainou Darboe was the party leader. Doesn't mean ka a fo ko miŋ mu party leader ti, wo le ɲanta ke la flag bearer. Silaŋ niŋ n taata fanaŋ fo n futata, waatoo la flag bearer ɲanta tomboŋ na waatoo miŋ na, miŋ ɲanta ke la party, ka moolu represent, ka ke presidential candidate ti, executive le be sii la ka wo jiibee. Executive kono, niŋ ŋa moo doo soto jee, a ko nte fanaŋ lafita a ɲini la le, n be a kacaa la le. Niŋ ŋa a kacaa, n benta feŋ wo feŋ na, wo le be ke la. Bari saayiŋ, miŋ be keriŋ foloo, kamunta ko unanimously, moo bee be jikiriŋ Alhaji Ousainou le la, a la taamandiroo ye ntelu kontaani le. Ntelu maŋ sootaaroo soto, ntelu maŋ kuu doo soto a la karoo la miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaa faa. N be kontaaniriŋ a la taamandiroo la. Muŋ ne ye a tinna i ye a miira UDP le ye a deserve puru ka tara State House 2021? Muŋ ne ye a tinna? Well, nte personally, n ka miŋ fo, wo lem, nte la jeeroo to, fuuta ɲaa wo ɲaa, n fanaŋ ŋa sanji dantaŋolu miŋ ke politikoo ɲiŋ kono jaŋ. Ŋa UDP je parti lem miŋ ye a loŋ, a organize ta le baake. And a la taamandiri ɲaalu, a ka kuwolu ke ɲaameŋ, mansakundaa ɲanta taama la wo le ɲaama. Wo lem ka a fo ko n na parti ɲiŋ, kabiriŋ 1996, we are known ka a fo ko luwaa buuɲaalaalu le mu n ti, n na partiyo ye policy soto le, a ye structure soto le, partiyo ye the health policy, education policy, the fisheries. I taata daa wo daa, partiyo ye landiroo ke le ka a fo ko niŋ ŋa bankoo taa, n be a taamandi la teŋ. Anduŋ a maŋ daŋ wo la fanaŋ, n na partiyo faŋo la function, a ka taama ɲaameŋ, a ka taama le ka a fo ko mansakundaa. You have the party leader, miŋ ye a loŋ ko bankoo bee ye a suutee le, the deputy party leader, n na chain of command ɲiŋ, a ka taa ɲaameŋ, partiyo ɲiŋ ka mararoo ke ɲaameŋ, wo ye nte kontaani ne ka a fo ko niŋ partiyo naata naŋ, a be ke la bankoo ye kayiroo le ti. A maŋ daŋ wo la. Gambia la dunta koleyaa kono, kabiriŋ 1994 ka taa 1996. Niŋ i ye a moyi i ye a muta jaŋ, UDP loŋ. A faata jaŋ, UDP loŋ. A soronta jaŋ, UDP loŋ. So a ka munta ko itelu le ye i niyo bo, i ye i la naafuloo bo, i ye i bo i faŋo to puru ka bankoo ɲiŋ ɲini. Woto niŋ tooɲaa bi jee, moo bee ye a suutee le ka a fo ko tooɲaa, tooɲaa ɲiŋ ne bataata jaŋ. Hani kabiriŋ 2016, niŋ President Barrow bi taa la karte fayi la waatoo meŋ, UDP la alifaa jamaa le tarata bunjawo kono, ntolu doolu borita bankoo la, doolu bi jee i ye i deyi, bari ŋa keloo continuer le. I te parti kiliŋ fo la jee, i si a fo ko i ye miŋ na moo buutee le fo i ye a faa, niŋ a maŋ ke UDP. So wo le ye a tinna ka a fo ko, woto a jarita n ɲe le ka a fo ko bankoo ɲiŋ n si a samba noo le, anduŋ bankoo ɲiŋ na kuwo jarita n ɲe, wo le ye a tinna ŋa dunta wo kuwolu bee kono. So wo le ye a tinna ŋa a miira ko niŋ ŋa mansakundaa taa, a be ke la Gambia ye kayiroo le. So ali la bataa le ye a tinna Gambianoolu ɲanta ka ali tambindi fo 2021, ali bataalu minnu ke jaŋ, aniŋ ali la policy miŋ ye a loŋ ko ali ye wo le landi, niŋ a tambi, ŋa i moyi i ye miŋ fo, right? Well, n ka miŋ fo, wo lem ka a fo ko niŋ i ye a je ŋa wulita puru ka bankoo ɲini, ŋa a loŋ ko n si bankoo ɲiŋ samba noo. Anduŋ n be a ɲini kaŋ waatoo miŋ na, n maŋ tara ka a ɲini ka a fo ko n kuŋ kiliŋ kuwo n be wo le la. Ntelu la keebaa, ŋa miŋ tambindi partiyo ɲaato, n ka a la kumoo fo le daa wo daa. Bankoo kaŋ jaŋ kunuŋ, a la dookuwo ye a sii le, puru a ye baluu, a niŋ a la dimbaayaalu, fo janniŋ a be faa la luŋ miŋ na. Bari niŋ i ye a je a wulita ka duŋ, ka bataa, a lafita le ka Gambia bondi, ka a futandi komi duniyaa banku doolu be ɲaameŋ. For instance, nte, a maŋ ke feŋ foo ti. N taamata waatoo miŋ na, ŋa duniyaa bankoolu baalu je ɲaameŋ. N lafita Gambia fanaŋ ye taa wo ɲaama. Wo le ye a tinna n bee murunta naŋ. Mbodj Saidykhan ɲolu, no, you name them. Minnu ye a loŋ ko i naata bankoo ɲiŋ kaŋ, puru wo banku baalu, ŋa ɲaaboo kuwolu mennu je Spain, ŋa meŋ je America, ŋa meŋ je England, puru ka wo naati naŋ ka a taamandi bankoo ɲiŋ kaŋ. Wo le ye a tinna ŋa Ousainou Darboe ɲiŋ ŋa a faasaa, loota a fee, ka a je ko n niŋ a ye dookuwo ke. So, not only ka a fo ŋa bataa miŋ ke, bari bataa, niŋ i ye a je moo be bataa la kuu to, a jikita ko sooma tinewo le bi jee, a jikita ka a fo sooma ɲaatotaa le bi jee, a jikita ka a fo ko sooma fondinkewolu. Even the generation yet unborn, wolu la kuwo ŋa a bee keta le, puru ka a fo ko moo foloolu minnu bataata America, moo foloolu minnu bataata Great Britain, i maŋ bataa ka a fo ko itelu bataata i kuŋo le, bari i la bataa ɲiŋ, wo le ye a tinna bii moo doolu be democracy ɲiŋ miŋ be United States, niŋ Martin Luther King ɲolu maŋ faa nuŋ, niŋ wolu, ntolu fanaŋ taata America ɲaŋ be bataa la le. Bari i maŋ a je the first female black vice president in the United States, a sotota because moo doolu le bataata. So ntolu fanaŋ wo bataa le taa, anduŋ a be joo la le. All right, so ŋa duŋ IEC la kuwo to, i la preparation, ali ye a je ɲaadii le? Fo ntolu ye a miira IEC, i prepare-ta le kendeke for this 2021 election o miŋ ka naa. I ye a loŋ Gambia faŋo le, Gambiyankoolu faŋo le pareeta. Wo IEC diŋolu fanaŋ mu Gambia diŋolu le ti. So itelu maŋ tara siiriŋ i faŋo le jee. I be siiriŋ bankoo le jee, aniŋ banku diŋolu. Wo banku diŋolu ye i faŋo organize le. I ye a je, niŋ moolu organize-ta, moo buka i distract noo. Bankoo moolu le ye a kele to have the electoral reforms, ka tewo fayita daameŋ a be konti la jee le, registration ɲanta le, banku diŋolu le ɲanta register soto la jaŋ, so moo te wo faliŋ na noo. N be wo la, but registration o maŋ ke hani saayiŋ. Wo le ye a tinna m be ɲininkaa, atolu la korosiroo to, ali la political party to, ali ye a miira fo IEC pareeta le? Well, disappointment o keta le, tooɲaa. Ite ko moolu ko January 14, registration o be ke la le. Ntolu ŋa n na agentolu bee tomboŋ ne nuŋ bankoo kaŋ jee. Ŋa n na agentolu bee parendi le nuŋ, ka a fo ko n ɲanta paasolu kii la doroŋ, moo wo moo ite la center ɲiŋ to. All of a sudden doroŋ ŋa a moyi ko registration o ɲiŋ ye a cancel. A maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama. We are stakeholders. Ntelu fanaŋ ŋa kaŋo soto le. IEC, i be kuu wo kuu ke la niŋ i ye sii, i ye a fo moolu ye ko ɲiŋ aniŋ ɲiŋ aniŋ ɲiŋ, wo le ye a tinna registration o ɲiŋ be sawundi la fo waati doo. M maŋ kontaani wo la, wo le ye a tinna ŋa n na press release bondi, ka a yitandi le ka a fo ali ye meŋ ke, a maŋ correct, a niŋ siloo maŋ taa, bari ko logistic problem. I naata n na explanation doo fanaŋ dii, ŋa a moyi le, m be bula kaŋ kuwo nooma, m be a jiibee kaŋ, bari komi ŋa a fo i ye ɲaameŋ, ntelu maŋ sii tiloo la, m maŋ sii suutoo la, m maŋ sii wulaaroo la, m be a make sure la ka a fo ko kuu wo kuu ɲanta taama la, a be taama la tiliŋo aniŋ tooɲaa, kaatu wo le be kayiroo sabatindi la jaŋ. Niŋ kuwolu maŋ taa tiliŋo la, a maŋ taa tooɲaa la, a be maasiiboo le wuluu la. Anduŋ itelu fanaŋ maŋ lafi Gambia ye duŋ wo maasiiboo kono. Because moolu ye wo ke le jaŋ ne, wo banta le. A be fo kaŋ ne, like, especially ɲiŋ to miŋ keta, doo be duŋ na too kono le, ɲaato domandiŋ, about ka foreigner register, jamaalu be a complain kaŋ ne ko i maŋ lafi foreigner le register n na bankoo kaŋ jaŋ. Bari ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be fo kaŋ. Fo ali ye a kalamuta le United Democratic Party, anduŋ a be muta la atolu bulu ɲaadii le? Wolu ŋa a moyi le, n si a fo noo ko feŋ lombaliyaa le mu. Kaatuŋ Mister Jagne, Bansanko, ŋa a moyi a be a fo kaŋ daa la saatewo moolu ye ko i ye naa, wo te ke la jaŋ. That is not going to happen in this country. Moo wo moo maŋ ke ɲiŋ bankundiŋo ti, i te register la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ntelu te soŋ na wo la, bankudiŋolu te soŋ na wo la, moo bee te soŋ na wo la, moo bee ɲanta balaŋ na wo la le. Because i ye banku wo banku loŋ, a bankudiŋolu ye a la hakoo le soto. Ntelu le ŋa n na hakoo soto puru ka n na ɲaatonkoo tomboŋ. Moo maŋ ɲaŋ na bo la naŋ dulaa doo to, i ye naa ntelu la bankoo kaŋ jaŋ, i ye n na ɲaatonkoo tomboŋ, wo te ke la. Ntelu taamata le. A doolu taamata. Niŋ ntelu taata America waatoo meŋ na, m maŋ eligible puru ka karitewo ɲini. Niŋ i ye a ɲini sanji 13, i ka wo le laa bunjawo to. Gambia fanaŋ ye luwaalu le soto miŋ ye wo bankoo ɲiŋ protect. Ka a fo ko bankudiŋolu le ɲanta i la banku ɲaatonkoo tomboŋ na. So moo wo moo lafita puru i niŋ Gambia la luwaa ye duŋ ɲoo la, puru i ye taa bunjawo kono, puru i ye fitinoo soto, wo to i ye i daa ke moolu la karite fayoo to. So m be loo la ka a je ka a fo ko moo wo moo maŋ ke ɲiŋ bankundiŋo ti, i te i daa ke la moolu la banku. But ali be wo ke la ɲaadii le? Wo le ye a tinna, every polling station, ŋa moo fula le soto jee miŋ ye a loŋ ko party agentoo le mu. Niŋ ite naata jee, i maŋ laa i la bankudiŋyaa la, i ye right soto le ka a fo ko ɲiŋ maŋ ke ɲiŋ bankundiŋo ti, siloolu miŋ ɲanta nooma la, ka bula wo siloolu nooma ka a je ko i kana register, niŋ i maŋ lafi fitinoo la ɲiŋ bankoo kaŋ, ite maarii maŋ ɲaŋ na register. Because nte te naa la doroŋ, Brikama ɲaŋ baayi, ŋa a fo ko kaari maŋ ke Brikama diŋo ti. I will know. Niŋ i ye a je m be loo la ka balaŋ, ka a fo ko m maŋ laa ite la bankudiŋyaa la, daliila koyoolu le be m bulu. Wo daliila koyoolu, wolu le be n wulindi la. Foreigner miŋ naata, niŋ a be siiriŋ ɲoo kaŋ ɲaŋ baayi, a maŋ ke bankudiŋo ti, he is my next door neighbor. I will not allow him to have voter's card in this country. But i ye a miira a te naa fo la ka i baduŋ fo polling stationolu dulaa faŋo to puru ka a jiibee fo ɲiŋ mu Gambian le ti fo a maŋ ke, fo ali te feŋ ke la fo polling station. No, m maŋ a fo polling station, ko registration center, karte ka ɲini daa. Ok, registration center. Registration center. Ok, all right. M be a maarii confront la wo le to. All right, that's fine. Ŋa taa ali la partiyo miŋ keta, of course, wo presidentoo la political party meŋ loŋ ne miŋ keta NPP ti. Ŋa a loŋ ne ko, of course, United Democratic Party la moo doolu taa le already. Fo silandaa maŋ tara United Democratic Party, NPP la kuwo to, i la wuluwo to? I ye a loŋ, janniŋ m be duŋ na wo kuwo to, Mandinkoolu ko, landa farasoo, a farasita miŋ bala, wo le semboo warata ti. I ye n na kumoo moyi le. NPP, i bota ntelu le bala. I se baraka ɲaa wo ɲaa, ntelu le barakata i ti. Ntelu le ŋa ɲiŋ bankoo loo i ti, ntelu le ŋa ɲiŋ bankoo la politikoo loo i ti. Anduŋ NPP, i se moo miŋ konti, i se a fo i ye miŋ bondi UDP, a maŋ ɲiŋ bulufaa sii. Moo hadamadiŋolu minnu be n kono nuŋ, ntelu la patiyo n ka Ala daani miŋ na, wo le niŋ n be futa la mansakundaa to, sulu saajii maalu, Ala kana n niŋ wolu futandi. Kabiriŋ 1996, UDP loota duwaa le kaŋ, a loota barakoo le kaŋ, a loota tooɲaa le kaŋ. Loota daa wo daa n ka a fo ko moo wo moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke ɲiŋ patiyo ye kayiroo ti, a maŋ ke bankoo la kayiroo ti, Ala maa niŋ n be futa la n na bankoo ɲiniŋ dulaa, n be bankoo samba la waraŋ niŋ i kana futa. So wolu bee be bo la le, kiliŋ kiliŋ, bari moo barakamaalu fanaŋ be duŋ na le. I ye ɲiŋ moolu je NPP, minnu taata NPP, moo barakantaŋolu le minnu maŋ soofaa noo i faŋ ye. I maŋ, moo barakantaŋolu le. I maŋ kutu teyi. Ɲaadi? I tarata nuŋ jaŋ, I will give you example. A fuuta ɲaa wo ɲaa, ntelu la patiyo kono na executive, i ye moo wo moo je jee, a niŋ a la fansuŋ koridaa lem, a diŋolu be karaŋ kaŋ, i maŋ tara dookuwo ɲini kaŋ ka a fo ko i be bankoo ɲiŋ ɲini kaŋ puru itelu ye taa buŋo loo i faŋolu ye i be laa la daameŋ. I can tell you, Ahmad Scato Janneh, he's a professor, University of the United States. Almami Fanding Taal, he's a qualified lawyer. A keta joojoo ti le ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Aunty Yem Secka, deputy party leader, koridaa jelu le be a bulu? Ousainou Darboe. So ntelu maŋ naa bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ ka a ɲini puru m be laadulaa ke la daameŋ, walla m be siinoo la daameŋ. N te wasu la. Bari n diŋolu ka taa karaŋ buŋ miŋ to, walla one time, wo ye nte la primary school niŋ n na junior school niŋ n na high school joo le nuŋ na, waatoo miŋ na m be karaŋo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. So, niŋ n maŋ kori noo wo la ka a ke while n maŋ tara mansakundaa kono, muŋ na nte Gambia la kodoo, nte ɲanta jiki la wolu la? Moolu minnu be ko Lamin Cham ɲolu, wolu maŋ hani saloo niŋ kabinetoo soto noo i la baluwo kono nuŋ. Moolu minnu be ko Dou Sanno ɲolu, ntelu maŋ hani bicycle soto. Nte la motoo le n jindi jaŋ, a fele paakiriŋ jaŋ. So, ntelu maŋ tara bankoo ɲini kaŋ ka a fo n kuŋo. So, wolu ye a miira ka a fo kabiriŋ i ye mansakundaa soto waatoo miŋ na, i buwaa maalu, i ka a miira ko duwoo. You know, Barrow la moolu, NPP moolu, i ka a miira ko duwoolu. Niŋ i ye suboo faa daa wo daa, i naa i ye juruma je ciripat. I ye a fo i be a kulee la ɲoo teema. Jumaa lem ɲiŋ duwoolu ti? Wo lem NPP moolu ti, duu kenseŋolu le bi jee. Jumaa le? Barrow naa a faŋo, starting from Barrow. Ate faŋ kabiriŋ ate naata ko 3 years. A be wo le ke la jaŋ. A dunta doroŋ a ko, hee, ŋa a baayi le. Si wo maŋ ke foroyaa mankutoo ti, wo maŋ ke moo kendeyaa ti. Darboe ye a support noo a la. No, no. No, nene maŋ soto. Darboe nene maŋ a fo puru a ye taa fo 5 years. No, no, no. A nene maŋ soto. Darboe ye miŋ fo, a ko, a tuta Barrow le bulu, niŋ a lafita serve la for 3 years. That's left to him. Bari a la ɲantoo, niŋ a ko a be taa 5, moo maŋ ɲaŋ na ka a forcer. Let people understand this part very well and let's stop misquoting the old man. A ko moo maŋ ɲaŋ na ka a forcer puru a ye jii after 3 years. A ye 5 years. Bari a fo le a be moo samba la kiitiyo la, right? A ko, niŋ miŋ ko i be a forcer puru a ye jii, I'll be the first person to defend him. Forcer. To defend him. A maŋ a fo fanaŋ m be i samba la kiitiyo la. A maŋ a fo moo samba la kiitiyo la. Si ɲiŋ dulaa ɲanta seneyaa la le. A ko I'll defend and to take somebody to court is two different things. Moolu ɲanta jee faham la le. Because Ousainou mu alifaa le ti. And he's a constitutional man. Yeah, a constitutional doŋ ne loŋ. You understand? So therefore, niŋ a ye a la kumoo fo, maŋ ka a fo ko Barrow ɲanta taa la fo 5. Let people stop misquoting him. Aniŋ i ka tawu le fanaŋ ye a loŋ a ye miŋ fo. Just jawuyaa kumoolu le mu ti doroŋ. Ŋa taa janniŋ m be bo la NPP la kuwo to. I ko NPP maŋ ali silandi. Saayiŋ, political party jumaa le bi jaŋ miŋ ye a loŋ ko, ali ye i la moolu je le anduŋ i ye ali sila, or any other political party miŋ ye a loŋ ko ali ye a je le ko they are growing faster than United Democratic Party? Nte maŋ wo party je ɲiŋ bankoo kaŋ. Ntelu maŋ sila party, maŋ jutu party la. Bari party te jaŋ ntelu be sila la miŋ na. Kabiriŋ n maŋ sila APRC la, sanji 22, Yaya niŋ a la kidoo, kabiriŋ Baba Jobe la time, kabiriŋ Sana Sabally la time, kabiriŋ all these mercenaries, you call them, n maŋ sila waatoo miŋ na soko saayiŋ. N be sila la jumaa la ɲiŋ bankoo kaŋ? Ite ye UDP la structure je, a be bankoo bee kaŋ ɲaameŋ. Look at the mayor of KMC, mayor of Banjul. I la performance. Mansakonko Area Council. Go to Kuntaur. Go to all these regions. So m be sila la jumaa la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ? N na député are performing in the National Assembly. N na councillor. So m be sila la jumaa la jaŋ? Wo tumoo UDP bi jaŋ, n si a fo président faŋ ka a ko wo tumoo hani motorcycle te m bulu. Tooɲaa lemu. Bari barakoo be m bulu le nuŋ. Aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ feŋ je fo partiyo aniŋ bankoo. N ka baluu contribution of individual members. Moolu ka dalasi 5, dalasi 5 le laa ɲoo kaŋ. Ntelu buka moto kii moo ye niŋ m bi taa meeting la. Moolu le ka taa njendeŋ jaayoolu. Sometimes i ka doolu je ka i la kodoo tafu i la faani kaŋolu to, i ye a firiŋ, a be ɲombo ɲomboriŋ, i ye a waree. Ka 10 dalasi joo, 5 joo, partiyo ka taama wo le ɲaama. Even the Democratic Party of the United States, ŋa moolu je mennu ka $1 contribute because of the love that they have for the party. Because Barrow ye a miira ko ɲiŋ drogue kodi sunkandiŋolu, moolu ka miŋ dii itelu la. I ka drogue kodoolu dii. Yes. But ɲiŋ mu allegation. Well, nte le ŋa a fo. I ye evidence soto? Well, I don't know about that. Let them challenge me. But drogue kodoo i be wo le use. Drogue kodoo i be wo le use. Yes. All right, muŋ ne mu difference ti, m be futa la ɲiŋ drogue faŋo la koo to. But muŋ ne mu difference ti kabiriŋ UDP la moolu be mansakundaa, aniŋ saayiŋ mansakundaa be ɲaameŋ teŋ, muŋ ne mu difference ti nuŋ? Difference o be nuŋ ɲaameŋ, foloo foloo kabiriŋ ŋa mansakundaa taa, n ko le ko ŋa Yaya bondi. Because m maŋ a koŋ as a person, m maŋ a koŋ because of a la color, m maŋ a koŋ because of a la tribe, ŋa a koŋ because a la taamandiri ɲaalu. A ka mansakundaa taamandi, a ka ate le taamu. Hani camera faŋo, miŋ ka moolu taa, GRTS, a ka ate le taamu. So wo ɲanta moo wo moo taa la, ate le ka a determine. Bankoo le taamu. Bari ate lafita miŋ ye finti tele kono, wo le ka finti. A maŋ lafi miŋ ye fo radio to, wo buka fo jee. A maŋ lafi i ye taa daameŋ, i buka taa jee. Poliisoolu, wolu be wo le ɲaa le, soojaroolu, i be wo le ɲaa le. Moo wo moo, ate le ye a bee control. So ŋa Yaya kele ɲiŋ ne la. N na kodoo, the budget, a ɲanta talaa la ɲaameŋ. Wo bee mu problemoo le ti nuŋ, niŋ a ye problemoo miŋ soto. So kabiriŋ ntelu naata mansakundaa, n ko the reforms. Security sector reform. You understand? Reform, reform, reform. Ŋa a bee landi kudewo. President, ite le ɲaatonkoo ɲiŋ ti, ite le ɲanta mara la, ɲiŋ kuwolu bee ɲanta taama la ɲaameŋ, Constitutional Review Commission, Janneh Commission, all these commission. Ŋa a bee landi because n lafita kuwolu le bondi la ɲoo to puru moolu si karaŋ, so minnu bi naa la i si a loŋ muŋ ne keta nuŋ jaŋ kunuŋ. You understand? Kabiriŋ ŋa wo bee ke, bari ŋa a fo ɲaameŋ, wo process buka tariyaa. Niŋ i lafita feŋ wo feŋ taa la fanaŋ from the central bank, a ɲanta taa la through right channel. Finance minister, a la PAM secretary, i bee ɲanta le ye bo a kalama, muŋ ne ɲanta duŋ na, the treasurer, and then accountant, moolu ɲanta a loŋ na muŋ ne ka duŋ, muŋ ne ka bo. Niŋ feŋ naata naŋ from the foreign departments, or the foreign donors, or foreign countries, a ɲanta taa la mansakundaa la rankeesoo le kono. A maŋ ɲaŋ na taa la president la account, a maŋ ɲaŋ na taa la president la musoo la account, a ɲanta taa la direct our treasury. So then, wo buka tariyaa. Kabiriŋ Barrow kuwolu starta, businessmanoolu naata. I ko a ye ko, you know, ntelu lafita ŋa ɲiŋ ke, ŋa ɲiŋ ke, ŋa ɲiŋ ke, bari ite le be sii la jaŋ. Because they know ka a fo Ousainou maŋ ke wo moo siifaa ti. So niŋ i taata a kaŋ with that kind of bribery, a buka soŋ. Amadou Sanneh, the finance minister, niŋ i ko i be a korontondi la, i kayitoo naata, a sign, a sign. No, he have to go page by page. To them, ka a fo ko, well, ɲiŋ sulota le, ɲiŋ maŋ tariyaa. You wanna give a loan, i lafita kodoo dii la mansakunda la 300 million. Mansakunda ko no. M be muŋ ne ke la, we have to put it, ŋa company jiibee. Jumaa le best interest rate soto? Jumaa le the best payment plan soto? The duration of the payment ɲanta ke la ɲaadii le? But no, there's a crook, another businessman who is a crook. A be korontondi kaŋ, in fact, I will give you the money, you spend it after you pay me. Why? So things like that, Barrow ka lafi ka kudewo soto wolu le kono. Ate kudewo rek. Feŋ wo feŋ kudewo, a be miŋ ke la jufoo kono. Kudewo, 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 kudewo. Commission. Commission. So ntelu maŋ lafi nuŋ wolu la. Ntelu be embassy waatoo miŋ na, niŋ kayiti wo kayiti naata, has to go through ambassador, deputy ambassador, protocol division, moo bee ye a je. So wo ka delay le, niŋ kuu wo kuu be ke la fanaŋ a ka taa niŋ wo that channel le. But itelu lafita nuŋ back door, back door, back door, ntelu maŋ lafi wo la. So i na moo bondi finance minister. Wo le ye a tinna i ye a bondi. Haa. Because wo ye feŋ loŋ ne, wo ye kuu loŋ ne, wo naata through training from the PPP. A naata training, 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 fo a futata accountant general. Fo a futata minister of finance. Ite ti naa la noo, ite miŋ ye a loŋ ko, ite maŋ feŋ feŋ loŋ. Ite ka naa a fo ko i be wo direct la. Well, those days are gone. When NIA junior officers wolu ka naa naŋ, i ka director threaten in their office. Those days are gone. So niŋ i la difference keta ɲiŋ ne ti. So, a ka munta le ko atolu la bondoo mansakundaa maŋ ke politics ti. A ka munta ali la dookuu, ali be dookuu ɲaa miŋ naati kaŋ. Yes. Wo le ye a tinna they are not happy with that. Yes. Wo le ye a tinna i ye ali bondi. Haa, because saayiŋ i maŋ a je wo le ye a tinna kuulombaliyaa kuwolu be ke kaŋ. Moo wo moo miŋ diyaata i ye, i se 35 million taa i ye a dundi president account. Moo doo se wuli doroŋ, i ye drogue naati naŋ bankoo kaŋ, i ye a fo ko 3 tons of drug. I ye bo jee doroŋ, i ye a moyi ko haa, Yaya Jammeh la koridaa, i ye a taa le, i ye a waafi Mr Jawara le. Yaya Jammeh la koridaa, i ye a taa le, i ye a waafi Mr Bojang le. Yaya Jammeh la koridaa. So, they should go through proper procurement, tendering. You understand? Niŋ i be feŋ wo feŋ waafi la jaŋ, i ɲanta le i ye a announce, banku diŋolu ye a loŋ ko sooma, i ɲanta ɲiŋ jii bidoŋo waafi la le. A ɲanta waafi la jelu le la, ite ye a fo ko n lafita, doo ye a fo n lafita, doo ye a fo n lafita, bari itelu buka, i ka wuli somandaa rek, i ye a moyi ko i ye feŋ kaari waafi kaari yaa. That's not correct. Ntolu te soŋ na wo la. Wo le mu problemoo ti. I ko saayiŋ, ntolu ŋa i koŋ ne. So when you say no to some of those kind of, Fatou Bah Barrow, when I was in Saudi Arabia, a ka leetaroo safee naŋ ka a fo ko ali taa leeta Araaboolu daani kodoo la, banna saloolu ka naa sii puru ŋa saajiyoolu saŋ. N ko a ye ko, I'm not that type of person, my friend. I am not here for that. First Lady le. First Lady, haa. A ko ali Araaboolu daani kodoo la. Haa. Puru wo kodoo puru muŋ? Puru a la foundation FAB. Fo i maŋ a je i be FAB donate kaŋ, feŋ. A ka taa ne fo FAB, muŋ office le mu FAB ti. Puru muŋ na? So i ko a ye ko i te a ke la? N te a ke la. Muŋ ne mu a la respond ti noo? Well, I will not disclose that, but ŋa ɲoo loŋ. I understand. Yeah, itelu ye a loŋ, itelu ye a loŋ jumaa le mu UDP ti. Mansakundaa ye muŋ ne ke kaŋ saayiŋ saayiŋ tenti miŋ ye ali la party dimi baake, niŋ atolu naata on power ali te a ke la? Kuu wo kuu be ke la ɲiŋ bankoo kaŋ, a ɲanta leeri la le, ka president ko muŋ buku lendi na leeri. Na leeri, waaw. Na leeri. Feŋ buka leeri a la taamandiroo to. Feŋ buka leeri Barrow la taamandiroo. Barrow la taamandiroo bee be lendemriŋ. I be drogue dundi la noo ɲiŋ bankoo kaŋ ɲaadii le after almost 14 days bii, hani moo kiliŋ maŋ arrest noo? No, m bi naa drogue la kuwo to le. Wala feŋ buka leeri, so ntelu feŋ feŋ be taama la ɲiŋ bankoo kaŋ, a be taama la tiliŋo le la, aniŋ tooɲaa, aniŋ luwaa. Ŋa a fo i ye le n na kumoo la foloo. Ntelu la keebaa mu luwaa tiyo le ti. He believe in policy and also process. Duniyaa kuwo bee ka taa process. Atelu naata ali ye a la camera fix, ali ye fenkoo fix, ali ye ɲiŋ bee fix. Saayiŋ i maŋ a je interview bi taa kaŋ, a ɲanta taa la ɲaameŋ. So niŋ i maŋ kuu wo kuu ke, a ɲanta ke la ɲaameŋ, a buka taa a ɲanta taa la ɲaameŋ. So mansakundaa maŋ ke ɲiŋ ti ka a fo ko, well, i be Mambury Njie naati la naŋ because you can micromanage him. Niŋ i ko a ye ko ɲiŋ ke, a ye a ke. Niŋ i ko a ye budget inflate, a ye inflate. How can State House have almost 640 million when Ministry of Agriculture have 419 million? Wo budget wo ɲiŋ, i ye a determine ɲaadii le? State House muŋ ne bi jee? Senelaalu from Kartong to Koina, from Barra to Pallodi, i ye wolu deŋ 419 million. I ye State House alone, moolu miŋ be dookuwo la jee, a maŋ moo 100 sii, you give them almost 690 million. Is that right? Amadou Sanneh la time, wo te ke la noo jee. I ye a loŋ ko i be wo soto la noo Mambury dammaa le, because wo maŋ keeyaa feŋ na, wo a ye ke, a ye ke. Ntelu maŋ ke wo siifaa ti, wo le ye a tinna niŋ i maŋ a ke noo. Moo te karafewo bula la noo ntolu daa la. Nte lafita le soomandiŋolu ye taama ɲiŋ streetoo kaŋ, i ye a fo Mohamed Diba fele a ka taa, Fat Diba fele a ka taa, Numukunda Dabo fele a ka taa, Amadou Sanneh diŋolu fele, without bending your head down. They should raise their head up. I ye taama ɲiŋ streetolu kaŋ. But niŋ i maŋ a maakuu, i diŋolu te, moo te jikoo soto i diŋolu to. That's why Yaya Jammeh la wo minister doolu minnu ye a loŋ ko i ye kuriyaa ke, i ye i diŋolu la saama tiɲaa le. Because i faamaa ɲolu, niŋ i ye itelu too fo, moolu ka taa, Alkuraanoo hani saayiŋ a be ka a fo ko, وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد. A ka a fo le. So history ɲiŋ, ntelu lafita le ŋa tara in the good side of history. Individually, niŋ moolu be kuwo miŋ dundi la ɲoo bulu, at the individual level, m be wo ke la le. But when it comes to government dealings, that belongs to the citizens of this country. Nte Ousainou Darboe, a keta jaŋ Minister of Foreign Affairs ti, a keta Vice President ti, a be siiriŋ a la suwo la ɲiŋ kono jee. A ka baluu le, janniŋ a ka ke Vice President ti, a be baluu kaŋ koteke kabiriŋ a keta Vice President, a be baluu kaŋ koteke kabiriŋ a maŋ ke Vice President, a be baluu la janniŋ a ye ke President ti, a be baluu la janniŋ a te ke la President ti. So i ka wo bee le calculate. Niŋ i ye wo loŋ, wo le i ka maakuu. Niŋ i ye a je duusaanoo ɲolu be kodoo dii la moolu la, i be a fo i ka moolu saŋ ne, because itelu be jikiriŋ kodoo le la. Jee ka moolu saŋ ne. Ka moolu saŋ ne mu ko. Bari fo i maŋ a loŋ ko Gambiyankoolu le foroyaata itelu ti. I ye wo feeroolu bee le laa, i maŋ taa noo dulaa to. Moolu ye i baŋ ne, moolu ye i koo dii i la patiyoo la jaŋ. Barrow taata taamoo la, i ye komboo kono, a ka meeting ke 9 o'clock, 10 o'clock, ka moolu transport naŋ, ka i feŋke. UDP meeting 5 o'clock, m bee ka beŋ. M be miŋ fo la Gambia bee ye a moyi. Muŋ suuta meeting be keriŋ? A maŋ ke yifi lendem. Bari i winta le, anyway, election o in Ñaamina West, i winta jee le. I ye feŋ tandi wo to le de fo. Well, i ye a loŋ ŋa wo fo le. Ñaamina by-election o ɲiŋ, wo keta ɲaameŋ, m bee ŋa wo suutee le. Ŋa feŋ karaŋ jee le, ŋa feŋ loŋ jee le, ŋa feŋ je jee le. So, wo le ye a tinna karaŋo beteyaata le. I ye feŋo miŋ karaŋ kunuŋ, i be a protect la ɲaameŋ sooma. Anduŋ, m be Gambiyankoolu yaamari la kuu kiliŋ na. Politics of tribalism. N si n hakkiloo tu a to baake. A maŋ tara nuŋ jaŋ Saa Dawda la waatoo. Moo bee ka taa le, NCP ye win Fooɲi, NCP ye win Badibu, PPP ye win Fooɲi, PPP ye win Badibu. I buka a je ko jumaa lemu Fula ti, jumaa lemu Suruwaa ti, jumaa lemu Mandinka ti. Ko moolu ɲanta wo bondi la kuwolu kono le. Because niŋ i maŋ wo ke, mansakundaa ɲiŋ te balance la. Kaatu niŋ sii kiliŋ mankita Gambia kono, Gambia be naasi la, a te timma la noo. Fo siyolu bee si tara ɲoo ye. Ntelu le ka ɲoo futuu, ntelu le ka ɲoo baadee, ntelu le ka ɲoo kulli. So, i ɲanta muŋ ne ke la, taamandiroo, a ɲanta ke la londoo le kaŋ, feeroo aniŋ soobeeyaa. Barrow maŋ londoo soto, a maŋ soobeeyaa, feere te a la, feere kuruŋo a ka taama niŋ wo dammaa. All right, thank you very much. Ka ali hakkiloo bulandi, ali be Kerr Fatou le jiibee kaŋ. Of course, ɲiŋ mu special interview le ti miŋ ye a loŋ ko m be a soto kaŋ niŋ Ebrima Dibba, miŋ ye a loŋ ko ate lemu United Democratic Party la Deputy National Organizing Secretary ti. Ŋa ate le soto jaŋ, n niŋ a be kacaa la kuu jamaa le la. Bii interview ɲiŋ maŋ baŋ. Bari ɲaato domandiŋ, ŋa a miira i be nombaalu yitandi la ali la screenolu to miŋ ye a loŋ ko ali be call ke la walla niŋ ali lafita Ebrima ɲininkaa la feŋ wo feŋ na, m be some callsolu taa la le, i be nombaalu yitandi la le miŋ ye a loŋ ko moo wo moo lafita ka call WhatsApp. Minnu be outside, i si, of course, Gambia la code number lafaa noo number ɲiŋ to le. Then, yeah, of course, i ye call ke on WhatsApp, m be callsolu taa la le. But m be tenteŋ na interview la still now. M bi taa kuu to miŋ ye a loŋ ko definitely moo jamaalu be a fo kaŋ, wo lemu too ɲiŋ ti miŋ ye a loŋ ko wo le banta right now. A maŋ mee kabiriŋ too ɲiŋ banta. Ali ye too ɲiŋ je ɲaadii le, United Democratic Party? Kabiriŋ Gambia taata independent 1965, a ɲoŋo nene maŋ ke jaŋ, a ɲoŋ marabaliyaa, mararoo. President ye office bula, tili 13 a be feeyaa la. Feeyaa. Feeyaa. Tantaŋ kosoo le. No, m be Meet the People toolu la. N ko m be wo le fo i ye. M be wo le fo kaŋ i ye. Tili 13 a be feeyaa la. Ɲaadii? A nene maŋ ke jaŋ. Saa Dawda la too meeta ɲaa wo ɲaa, a nene maŋ tambi tili 10 na. Yaya Jammeh niŋ a la mansayaa, niŋ a la kuwo bee, niŋ a la fanwaroo, niŋ a la feŋo bee, tili 14, 2 weeks, a nene maŋ tambi a la. Adama Barrow ye batu fo moolu ye seenoo ke, i ye tiyoo fii, i ye a bindee, i ye a soo, i ye a busa, i ye feŋo bee ke. Ite ko i ka taa Meet the Farmers toolu la. Moo senelaalu pareeta waati miŋ na, waati miŋ na problemoo kono, i suulata jambandoo la waatoo miŋ na. I suulata maakoyiroo la dabandiŋolu la waatoo miŋ na. I suulata masiŋolu la puru ka i la tiyoo, i maŋ taa jee. Because poto-potoo le bi jee. Jiyo kaŋ, jiyo le bi jee, suusuulaalu be siyaariŋ. Ite maŋ taa wolu yaa. I ye i batu fo wolu ye tiyoo bee busa. Saayiŋ bankoo jaata le siloo kaŋ, saayiŋ i si taa noo i ye feeyaa ke anytime. Ite ye ɲuŋ wo time le, ko i ka taa Meet the People toolu la. I taata Meet the People toolu la, you spend almost 30 million. 30 million, booroolu te lepitaanoolu to. No, 10 million ne allocate. 10 million faŋ? I ye wo le allocate puru Meet the People tour. 10 million faŋ? These people spend almost 30 million dollars for their Meet the People tour. I be motoolu naati la naŋ, i be moolu transport la, i be niisoolu faa la, i be benacinoolu tabi la, i be feŋolu bee ke la. I ye a fo 30, they spend almost 30 million dollars. Moto jelu le bulata i nooma? Department of Agriculture ye i la motoolu bee sika i ye i samba. Wolu ɲanta taa la to meet the peoples in their rice fields, i buka taa noo. I taa Ministry of Health, moolu be saasaariŋ, i ka taa wolu la motoolu taa, i ka wolu samba jee. I taa Ministry of Finance, moolu be siiriŋ in the embassies, i la joolu be mankiliŋ, i ye wolu motoolu bee taa ɲoo la. You know how much these people spend a day? I ye taa moteloolu to, i ka moteloolu bee book, ka a bee joo from the taxpayers' money. I be moo doolu transport la, ali be tantaŋ kosi la, ali be kuwo bee ke la. Look, ɲinnu maŋ balafaa soto bankoo ye. Ɲinnu maŋ Gambia ɲaa soto, a maŋ tara nuŋ Meet the People's tour la, a be NPP tour le la, because m bee ŋa a je NPP banderoolu niŋ NPP motoolu niŋ NPP flagoolu le be a nooma. It was not a Meet the People's tour. I ko i la partiyo le ye wo fuelolu saŋ. N niŋ Dusano interview soto le, no? A ko i la partiyo wo le ye fueloo saŋ wo botoo le. So, NPP la moto. Jelu le wo ti? Well, a maŋ soŋ ka a fo. Thank you. That's why ŋa a fo i ye ko it's also 30 million. Itelu ka 10 million i ye wo le budget. Saayiŋ Dusanoo ko saayiŋ, itelu le ye motoolu saŋ. I ye wo kodoo bondi naŋ, i ye a fo moolu ye i ye jelu le spend. I la party le wo ti. I ko i la party le. Nte ko tooɲaa nteŋ. Gambia la kodoo le. Ate ko i la partiyo le. Nte ko i la partiyo le, Gambia la kodoo le. I ye receiptolu naati naŋ, let them produce the receipts. Let them bring out. I ye hotelolu miŋ bee joo wo moolu ye, i ye a bee bondi naŋ. I niŋ moo jelu le taata, let them tell us the numbers. I know they went with less than 100 vehicles. I lafita a fo la ko itelu la partiyo la kodoo le wo ti. Muŋ tuma itelu la partiyo naata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ? Itelu ye fundraising ke noo ɲaadii le, i ye wo kodoo soto? Yeah, let them produce it. N ko IEC ka moo bee ɲininkaa, ali la partiyo la expenditure keta ɲaadii, ali la earning, ali la expenditure, let them produce it. It's not true. He's lying. A be faniyaa la. All right, maybe n kana foul words use. N be a fo la moolu ye minnu be calling na, m maŋ line-olu yele foloo, but ɲaato domandiŋ doroŋ m be line-olu yele la le. Ɲaato domandiŋ. So, m be line-olu yele la interview la labaŋ dulaa maafaŋo la, m be callers-olu taa la, moolu la reaction-olu, m be i taa la le ɲaato domandiŋ. But number miŋ be screen-o bala, of course, ali si call ke noo wo la. But ɲiŋ too kono, Ibrahima, moolu la kumakaŋ jumaa le ye i dimi ntolu kono, naata i ye a lamoyi, minister aniŋ president la kumakaŋolu? Muŋ ne bi jee miŋ ye a loŋ ko ali maŋ lafi a la? I ye a loŋ, bankudiŋolu juututa President Barrow la le a la ɲiŋ too kono. I maŋ i muta feŋ ti. Ite ɲanta taa la bankudiŋolu miti la, i la problemolu mu miŋ ti. Fo siloo lem baŋ, fo lepitaanoolu lem baŋ, fo muŋ ne baŋ, bari bankudiŋolu la problemoo. Saayiŋ atelu be ɲiŋ remote areas, miŋ ye a loŋ ko puru motoo faŋo ye bo from the highway, ka taa wo saatewolu kono, sila ti jee. Lepitaanoolu be ɲiŋ boloŋolu kono, boolu ti jee. Hani bii i ka musoolu landi sareetoo le kaŋ, puru ka taa lepitaanoolu to, i ka wuluu tiŋo kaŋ dulaa doolu to. Musoolu be faa kaŋ tiŋo la. Dialysis machine maŋ tara, apart from Banjul. Bansaŋ, a ɲanta a fansuŋ dialysis machine soto la le. Moo maŋ ɲaŋ na bo la Bansaŋ, i ka naa dialysis la Banjul. Basse, a ɲanta dialysis machine soto la le. Ɲinnu bee maŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, throughout. Ite be feeyaa la. I naata wo Meet the People show fanaŋ na, i be gaarawallee kumoolu fo la jaŋ. Ɲinnu maŋ feŋ fo jaŋ, niŋ a maŋ ke ka gaarawalleelu ke. Haa, moolu le ye businessmanoolu promise jaŋ, niŋ i naata naŋ jaŋ, i be fuel allocation dii la wolu dammaa la. Wo kuma siifaalu. Did the people wanna hear that? Moolu lafita ka wo le moyi as a president? I ye bankoo la, the taxpayers' money. I maŋ a bee beŋ feŋ na fo politikoo. Niŋ i lafita politikoo, i ɲanta wuli la with the NPP flag, with NPP nkoolu la motoolu i ye miŋ dépense, i ɲanta wolu le samba la, i ɲanta bankudiŋolu la problemolu address. So wo le ye bankudiŋolu dimi, not me alone, as a person. Nte a fuuta ɲaa wo ɲaa, ɲaa wo ɲaa. Ala maŋ tanka la saasaa laata nte kaŋ bii. Niŋ a maŋ jaara noo jaŋ, ŋa dulaa doo soto le, m be taa la daameŋ, m be a jaara la jee. But the moolu bi jaŋ ne minnu ye a loŋ ko i maŋ wo soto. So president wo ɲanta meŋ loŋ na, ka a fo ko wo politics of ɲoo neenee banta jaŋ ne. Ka taa ka kuma baa fo, hani, ŋa bridge-o loo jaŋ na, ŋa sila kaari dookuu, wo maŋ ke development. Development mean kabiriŋ ite naata naŋ, i ye moolu la lifestyle ɲaa, i ye muŋ ne improve. Fo maanoo, naata i ye maanoo tara nuŋ, from 1750 to 500, then that's across the board. Saayiŋ wo ye bankudiŋolu bee ye, wo ye moo bee, because moo bee le ka maanoo ke i daa kono. Naata naŋ jiyo, good drinking water, i ye wo le provide for the citizens. Moo bee be wo soto la le. Naata i ye kuraŋo le provide, i naata naŋ waatoo miŋ na, bankoo bee is electrified. Ite ka kuraŋo mala i la buŋ kono ɲaameŋ, faanaa ka fee. Doo fanaŋ ka a mala wo ɲaama Caakundaa in CRR, then wo lemu development ti. But not because of i ye bridge ndiŋ kiliŋ dookuu jaŋ, i ye motoo mala bir, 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 i ko i ka taa wo bridge-o le launch. Or i ka taa wo bridge-o le inaugurate. I ko ite siloo le bere, siloo le laa Njawara. I keebaa baa as a president. I buka i miira. I ka taa bere siloo, i ka taa wo le beroo laa in Njawara, i ye teyi feeriyo la. I ye motoolu bee teyindi. Ite ka taa wo bere siloo le muta, i ka taa wo le inaugurate. Fo wo lemu development ti? You promised people that you are going to bring the bag of rice for 700. That's what I want to hear here. Konoo ye i muta. Doolaa ye jii. Minnu be dookuwo la banta, niŋ i ye feŋ kii naŋ jaŋ, maani simenti bootoo ye jii. I ye ɲiŋ buŋ siifaa je, moo bee le lafita ka a loo. Simenti bootoo ye naa 100 dalasis. Niŋ doolaa, i ye effort ke doolaa je, Amadou Sanneh le doolaa jindi, a ye a lock. Kabiriŋ wo waato Amadou Sanneh ye a bula daameŋ, a be wo le to. So i ɲanta doolaa jindi la le, community station ye jii, miŋ ka kuccaa waafi, niŋ a ye a la kuccaa waafi, a si taa a si maanoo saŋ, a si duwiliinoo saŋ. A kana tara netetuwo dammaa saŋ na. So ɲiŋ ne mu development ti. Bari ɲiŋ na ɲiŋ miirantayaa, ŋa bridge-o le dookuu Sankule, who wanna hear that? Not me. Jiyo, ŋa fo kaŋ kuu jiyo, i ye loo sawoo koto, jiyo ka doti, doti, i ka a miira ko niŋ moo be, i ye moo samba lopitaanoo, jiyo ka drip ɲaameŋ. Interesting. Moolu maŋ lafi ka a loŋ bridge-o ye miŋ dadaa jana. My friend, people wanna see improvement in their life. But fo ali ye message soto, because m be nuŋ too ɲiŋ kono le, ŋa meeting doo le ke in Pateh Sam, Hamat Bah diyaamuta jee le. In fact, fo a ye seefoo doo, alkaaloo lem instead, alkaaloo lem. Be a fo kaŋ i ka moolu bali kayitoolu la le, minnu ye a loŋ ko i ka itolu la paatiyolu le support. Fo ali be wo kuwo nooma kaŋ ne, seefoolu niŋ alkaaloolu la kuwo la, ali la paatiyo? Seefoolu ye a loŋ ne kumoo miŋ ka bo ntolu daa kono. Seefu wo seefu, i ye karitewo dii moo la, miŋ maŋ ke ɲiŋ banku, a be safee la le. Niŋ mansakundaa be faliŋ na le, 2021, UDP government ne be naa la jaŋ, inshallah, Alhaji Ousainou wo le be ke la president ti. Niŋ seefoolu maŋ problem soto, niŋ seefu jumaa le ye problemoo soto, seefoolu miŋ ye a loŋ ko i lafita kuwolu ke la jaŋ miŋ niŋ bankoo la luwaa maŋ taa, bankoo la luwaa be taama la i bee kaŋ ne kiliŋ kiliŋ. So ntelu maŋ problems with any, let them threaten people. Ite la threat ɲiŋ, Hamat la wo threat ɲiŋ, wo maŋ ɲaŋ na a tinna moo ye kuu ke ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ niŋ luwaa maŋ taa. Saayiŋ, i ye a loŋ ko banku diŋolu faata le because they give empty promises. I ye promise-olu le dii banku diŋolu la jaŋ i maŋ taama miŋ na. So i ye a loŋ ko banku diŋolu be bo la i kunna, saayiŋ i lafita taa la luntaŋolu le nooma, pour wo luntaŋolu ye itelu faasaa. No, it's not going to happen in this country. A te ke la jaŋ. All right, thank you very much. So, ŋa a je le ko toni fulanjaŋolu, i ye wolu le muta Gambia pooroo to. UDP, kabiriŋ ali ye ɲiŋ moyi, ali react ɲaadii le about this drogo la siyaa ka futa ɲiŋ bankundiŋo kaŋ miŋ keta Gambia ti, toni fulanjaŋolu? I ye a loŋ a maŋ moo jamaa baa surprise. Because tubaaboolu ka a fo miŋ ko integrity. Ka daajika. Ka a fo ko hani sigareetoo, nte maŋ lafi ka a saba, n maŋ lafi n diŋo ye a saba, n maŋ lafi n na musoo ye a saba, because a ka moo la health, a ka wo le tiɲaa. Nene maŋ sigaa loŋ n daa to. Fak niŋ ŋa moo je a ka sigaa saba, n ka i encourage le pour i ye a bula. So itelu ko, i la moolu kuulonbaloolu ka miŋ fo ɲiŋ drogue ɲiŋ a ka transit le. A buka naa Gambia. Bari a ka transit, a ka bo naŋ daameŋ, a ka taa daameŋ. Fo ite maŋ balafaa soto baŋ? Wolu fanaŋ mu doo le diŋo ti, wolu mu wandi moolu le ti. Ite ko i be a transit, i ye a samba Europe. Pour ka Europeanolu tiɲaa, pour muŋ? So number one, a maŋ ɲaŋ na duŋ na feŋ ɲemburiŋo lem, feŋ nooriŋo lem, feŋ kasariŋo lem, feŋo lem miŋ ye a loŋ a ka moo la mooyaa le tiɲaa. Hani ite ka miliyoŋo le soto woto, biliyoŋo. So loŋ a ka moo doo la moo le, i ye moo kiliŋ na mooyaa tiɲaa doroŋ, wo a maarii ye drogo taa, a overdose ta, a faata, i ye niyo tiɲaa, nii kiliŋ, i te wo joo la noo. It's no such amount of money miŋ be wo joo la noo. But because a ka ke chain work le ti. So i ka banku fuuriŋolu le jiibee duniyaa. Bari nte be Gambia la diyaamoo le fee. Minnu ye a loŋ ko i la ɲaatonkoolu lanfuta. Minnu ye a loŋ ko i la ɲaatonkoolu hadumeta. Minnu ye a loŋ ko i la ɲaatonkoolu i habuta. Minnu ye a loŋ ko niŋ i ye fendiŋ dii i la doroŋ, itelu ka wo muta kuu baa le ti. I ye a loŋ ŋa ɲiŋ fo, n ko President Barrow ko minnu ye a tesoo 1 dalasi la kunuŋ, wo le fisiyaata minnu ye a so 1 million la. Because minnu ye a so 1 dalasi la kunuŋ, wolu ye i kanu le. Saayiŋ minnu ka a so 1 million na today, wolu be feŋ ne ɲini kaŋ. Niŋ i ye 1 million dii itelu la, a loŋ ko they will have 10 million somewhere else. So ɲiŋ kuu siifaalu, i ka duŋ wolu le kono. Bari i lafita ka a fo moolu le be a kooma jaŋ. Haa, n lafita wo le fo la. Comme moo siifaa ɲaadii? Fo i maŋ a fo Banta Keita, fo a maŋ ke Gambia diŋo ti? Fo Banta Keita niŋ doo le. I ye a too fo jee le. Fo i maŋ a fo ko faŋ, a be port le faŋ, janniŋ i ka drogo ɲiŋ intercept. Bari itelu fanaŋ maŋ a intercept de. I ye ɲiŋ drogo intercept le kabiriŋ a bota naŋ daameŋ. A loŋ ko fanaŋ drugs dealing ka ke ɲaameŋ. Niŋ i ye drugs kiliŋ muta, i si a loŋ ko 10 taata le. 10 wo tambita le. Wo le ka 99 days for the thief, one day for the master. So 10 jamaa jamaa le taata le. So itelu ye i la juufoo fandi, i niŋ minnu ka deal, itelu ye a loŋ ne. Ntelu fanaŋ ŋa i loŋ ne. I niŋ minnu ka deal. Because ɲiŋ drogo te naa la noo Gambia, wo ye a tara i niŋ moo doo maŋ chain work jaŋ. Wo le ye a tinna n ko i ye ko, drogo maŋ ɲaŋ na naa la ɲiŋ bankundiŋo kaŋ for more than 14 days, 2 weeks. President ye state press release dammaa le faŋo bondi, press release. Ite ɲanta naa la, i ye warning ke as a president. I ye balaŋ. I ye a fo i taa ɲiŋ moolu ka a fo ko they set up a commission. We are tired of these commissions. Commission of inquiry, zero. The outcome, zero. Janneh Commission, outcome, zero. The Commission for Human Rights Commission. Human Rights Commission, zero. The commission, i ye commission loo jaŋ fanaŋ na ɲaameŋ, i naata i ye boyoo ɲiŋ muta i ye a bayi. Social Security, all these commission, i ye moolu la millionolu dundi jee, a bee taata zero. Ɲiŋ drugs case, the commission is going to be nada. Hani feŋ te bo la jee. Barrow la feŋo bee lendem, dara leerut si. Feŋ buka leer, a bee lendem. A naata a kuŋo dammaa le jaŋ. But Fatou suspect anything about government ɲiŋ drug la kuwo la? Do you have any suspect? M be batu kaŋ de, bari nte ko, as a person, nte ko i ye feŋ loŋ jee le. Mansakundaa ye. Mansakundaa ye feŋ loŋ jee le. But muŋ ne ye a tinna i ye wo fo? Muŋ ne ye a tinna i ko Mansakundaa ye feŋ loŋ jee? Mansakundaa, niŋ i maŋ feŋ loŋ jee, drogo be duŋ na noo ɲiŋ bankoo kaŋ ɲaa le fo lookuŋ 2. Feŋ feŋ maŋ bo noo wo kuwo to hani saayiŋ. I ko i be a kisikisi la le. I la kisikisiri buka baŋ. Barrow la kisikisiri nene maŋ baŋ. Anduŋ niŋ i ye a kisikisi fanaŋ, niŋ i ye reportoo dii a la, reportoo ɲiŋ for some reason, a feŋ ne buka bo jee. N ka wo le fo i ye, n ka recordsolu fo i ye, commissionolu minnu bee naata naŋ jaŋ. Ɲiŋ drogue kuwo hani feŋ te bo la jee. Moo kiliŋ, i ye wo le muta, wo faŋo faŋ, i ko mu agentolu ti. Banta Keita le, ɲiŋ banku diŋo, a fintita naŋ muntoo le, a taata niŋ muntoo le? Hey, ali ye a fo Barrow ye ko, Gambiyankoolu maŋ stupid, a kana moolu yap. Ntelu ŋa a loŋ ne miŋ bee be taama kaŋ, a ka miŋ fo ko haa, ate ye kodoo soto le. Ɲiŋ Gambia la juloo maŋ tara ate la, ate la juloo te tara Gambia. Ali a fo a ye, nte ko a ye a fo moolu ye a ka kodoo soto muntoo le. Ali a fo a ye a fo. Nte ko a ye a fo. Nte ko kabiriŋ a ka naa president-yaa la, I am among the people minnu ye kodoo kii a ye nuŋ puru ka, a ka n kumandi hani suutoo 1 AM ka a fo ŋa maakoyiroo kii naŋ. Ŋa moolu loŋ minnu ye a loŋ ko I can name them. Minnu ye a loŋ ko wolu le ye ɲiŋ campaign bee dépense. Feŋ te a bulu nuŋ. Hani dendika kendoo te a bulu nuŋ. Ŋa a fo moolu ye, wo tumoo niŋ n taata naŋ puru a ye nataaloo taa first day. Niŋ n taata a la kunewo kono, i ye dendika wo dendika naati naŋ a kaŋo be farariŋ. I ye dendika wo dendika naati a kaŋo be buubuuriŋ. I ye dendika wo dendika waxoolu lem, Samba Kuukaa, aniŋ ɲiŋ feŋ fuuriŋolu. Bari saayiŋ a ye a fo moolu ye a ka ɲiŋ feŋ kendoolu bondi muŋ? Look, bankudiŋolu ye a loŋ ne i maŋ ke toolee ti. Niŋ moo si naa ite kaŋ, a ka a fo a ka millionolu le dii i la to sponsor your party. Tell me one businessman who is a billionaire in this country. Tell me. All right. M be bo la drogo la kuwo to, ŋa taa, of course, draft constitution, ŋa a loŋ ali ye a kalamuta le, mediationolu be taa kaŋ ne. Goodluck Jonathan, former Nigeria la president, a naata bankoo kaŋ ne siiɲaa fula, a bi naa kaŋ jaŋ ne puru ka mediate ɲiŋ draft constitution o, a si muru naŋ noo ɲaameŋ. Ali la party o, ali be stakeholder kono le. Atolu la loodulaa mu muŋ ne ti jee? Well, before m be na loodulaa fo la, n na disappointment, m be wo le fo la fanaŋ foloo. Ite President Barrow, ite le ɲiŋ moolu bee tomboŋ, competent Gambians. I ko, let them review our constitution. I ye a bee review, i ye first draft bondi, bankudiŋolu bee ye a jiibee, moo wo moo la miiroo mu miŋ ti, fo i mu journalistolu le ti baŋ, fo i mu lawyer le ti baŋ, fo i mu teacher le ti baŋ, fo i mu studentolu ti baŋ, fo i mu ustaasolu ti baŋ, fo i mu almaamoolu ti baŋ, moo bee ye a jiibee. Muŋ ne benta i fee, muŋ ne maŋ boyiŋ i fee, muŋ ne ɲanta bo la, muŋ ne ɲanta duŋ na, moo bee le wo access soto jaŋ. They give people enough time. A taata, i naata second draft bondi, moolu ye a fenke koteŋ. Ite president faŋ ye a samba naŋ to your cabinet, i niŋ i la moolu, ali maŋ feŋ faliŋ, ali maŋ feŋ jiibee. Then muŋ ne keta, i ye a samba to the National Assembly. Bari before wo be ke la, a la advice, a la political advisor Siaka, a ye a fo ali la ɲiŋ kere faatu le la. A ko they are going to throw this constitution after spending how many millions? Almost 216 millions. It's very sad. Very heartbroken. I ye a muta, i ko i la député le ko, you only need 12 parliamentarians to say no. I taata, i ye a fayi, bari i kuŋo buka taama. So ite ye a miira, wo itolu le be a kooma? Haa, ko itolu le, i la député le ye a vote against it. Barrow niŋ a la moolu lem, because a la political advisor, wo le ye a fo, he is in record. A ko they are going to campaign against it. And kabiriŋ i ye a naati naŋ parliament fanaŋ, Majanko Samusa ɲolu, Alhaji Jawara ɲolu, they all went against it. Nte la parliamentarians, we supported it. Janniŋ i be Goodman Jonathan bondi la naata ka a naati naŋ, how many qualified Gambians i ye wolu le soto minnu ye a loŋ ko wolu, they can mediate? For what kind of mediation? I ye feŋ ne start, i ko i kuŋo buka taama, muŋ ne, i lafita muŋ ne fo la? I ko, itelu ye miŋ understand, ko 1997 constitution, wo ye Mr. Darboe disqualify le. So, wala na they want that constitution to come back, Because this other constitution, i maŋ feŋ je wo to miŋ ye Mr. Darboe disqualify. So the only problem is Mr. Darboe. Gambia bee, puru Mr. Darboe kana loo. The only person they have issue with is Mr. Darboe, Ousainou Darboe. So, ite ye a miira wo dammaa le a tinna. Wo dammaa le. Yeah, yeah. Let them tell me the reason. Let them. Puru Darboe kana loo. Puru Darboe kana loo. I ko because wo maŋ qualify. Wo le ye a tinna n ko i kuŋolu buka taama. Bari wo le ye a tinna wo ye a fo i ye. A ko i ko kuu saba, wo le si a tinna nte te loo la noo ɲiŋ bankoo. Wo le mu niŋ sondomoo kuuranta, waranto UDP nkoolu ye m bayi, waranto n faata. Wo doroŋ. Anduŋ, atolu wo le be buta, comme ɲiŋ kuu saboo le dammaa. Haa, haa, bari wo le fanaŋ mu tooɲaa ti fanaŋ ko. Wo semboo te moo la jaŋ, wo barakoo te moo la jaŋ, wo feeroo te moo la jaŋ, puru ka Ousainou Darboe bali loo la ɲiŋ bankoo. Because constitution ye moo miŋ qualify, who can disqualify him? So, atolu mediation o, ali ye a ke ɲaa, muŋ ne mu ali la contribution ti mediation? Ntelu ŋa miŋ fo is very simple. Ali ye constitution miŋ throw out, Alkuraanoolu, a la saddoolu, a la sukunoolu, a la fatoolu, a la kasroolu, ali ye a bee tu a ɲaama, ali ye a murundi naŋ, no problem. But niŋ ali ye feŋ kiliŋ bondi jee, even the dot on top of the I, m maŋ laa moolu be soŋ na wo la de. Ali be muŋ ne ke la? Ay, naŋ, i ye a murundi naŋ, i ye a juubee. Wo luŋ, wo be koyi la bankoo bee la. All right, thank you very much. Moolu si a start noo le ka kumandiroo ke, bari m bi naa, of course, question labaŋo ɲininkaa la ate Ibrahima la, kumandirilaalu, m be moolu bee yaamari la, m be warn la fanaŋ, because ŋa a loŋ this is politics, alifaalu le ka naa jaŋ. So, m be a fo la moo bee, moo wo moo be kumandiroo ke la, i ye i la opinion fo, i si ɲininkaaroo fanaŋ ke noo, because anything miŋ ye a loŋ ko nendiroo lem, moolu maŋ taa taa la. So, moo wo moo be kumandiroo ke, ŋa a ke kuloo kaŋ, ɲiŋ mu banku kuwolu ti, Gambia kuwo lem, ntolu bee le denta Gambia la. So, moo wo moo ye kumandiroo ke rek, ŋa a ke kuloo kaŋ, i si wo number add noo on WhatsApp, miŋ be screenoo bala, then i si call ke noo wo number. But nendiroo moo wo moo ye a ke, m be i block la le straight, ŋa moolu soto le miŋ ye a loŋ ko i be siiriŋ daŋ jawoo dammaa ye. So, niŋ ite ye a miira i la nendiroo be duŋ na, i te succeed noo la. So, m maŋ taa nendiroolu taa la, moo wo moo ye comment soto or ɲininkaaroolu, fine, m be a taa la le, so a be yeleriŋ moo bee. So, janniŋ m be kumandirilaalu taa la, ŋa a loŋ moo jamaa lafita kumandiroo ke. About Sidiya Jaata la kumakaŋolu, i ye a moyi le, ŋa a je le audio faŋo bondi nuŋ koomanto, you know, i be diyaamoo kaŋ Sidiya la kuwo la. I ye a la kumakaŋolu je ɲaadii le? A ko Darboe lafita le nuŋ by force i ye a ke foreign minister ti by force. Wo mu sign of dictatorship le ti niŋ a tara kuu le miŋ ye a loŋ ko a sotota. I ye a loŋ nte kabiriŋ 1996 n dunta Gambia la politikoo kono. N nene maŋ Sidiya too fo in my entire time in politics. Hani siiɲaa kiliŋ. Because ŋa a miira moo loŋ miŋ ye a loŋ ka a fo ko a hakkiloo warata le, anduŋ bankudiŋ kendoo lem, anduŋ a ye bankoo ɲiŋ kanu le. Bari a faŋo ye kuma kiliŋ fo a la kumoo kono, m be wo fo la le. A ko ate nene maŋ ɲiŋ kumoo fo, bari Fatou Camara, wo le ye a tinna a be ɲiŋ fo la. Bulu wolu Fatou Mala ye muŋ ne maanaŋ kabiriŋ a ka naa fo she was, let me not say, maybe she was, all right. Okay, let me It's okay, just, yeah. Bari Sidiya la kumoo, a ye miŋ fo kuma kiliŋ, a ko, 3 minutes, janniŋ a niŋ Fatou la interview ka baŋ, a ko atelu Gambiyankoolu. Fatou ko a ye ko je, fo ite daa ti jee? A ko hani, ate ka i miira ɲaameŋ, aniŋ Gambiyankoolu ka i miira ɲaameŋ, wolu maŋ kiliŋ. So which means ko ate, he is better than Gambians. Wo dunta nte la. Ate fe faŋ fisiyandoo la. Ate fisiyaata Gambiyanoo ti, because ate ko, a ko Fatou ye ko, ate niŋ Gambiyankoolu maŋ kiliŋ. So meaning, ate le fisiyaata Gambiyankoolu ti. Ate le kuninta Gambiyankoolu ti. Ate le karanta Gambiyankoolu ti. Ate le feŋ loŋ Gambiyankoolu ti. Bari miŋ ka i dimi, kabiriŋ 1987, i maŋ futa noo daameŋ. I maŋ i futandi noo daameŋ, moo doolu futata wolu to, wo le ye a tinna wolu la kuwo buka buuɲaa, moolu la kuwo buka buuɲaa, itelu ka moolu ɲaamaatoo jiibee le. Bari itelu ka moolu jiibee ɲaameŋ, moolu ka itelu fanaŋ jiibee wo ɲaa le. Wo le ye a tinna moo buka i daa ke i la kuu. Yaa niŋ ite ye a miira ko ite le fisiyaata moolu ti, a ye a tara ko wolu le fisiyaata ite ti. Wo le ye a tinna a ko, ate niŋ moolu maŋ kiliŋ. A la diyaamoo faŋ kono, miŋ kuu fula le n jaakali jee. A ko ate ye samatoo duŋ naata Ousainou yaa, bari Ousainou wo kaŋ wo maŋ ate yaa loŋ faŋ. Jumaa le ko ate ko number one, Ousainou maŋ ate yaa loŋ? Ate ye a loŋ ɲaadii le faŋ ko Ousainou maŋ ate yaa loŋ? Then what, he is not popular. Tooɲaa, nte wo maŋ Sidiya yaa loŋ. Bari niŋ i ko hani deenaanoo miŋ wuluuta bii, Ousainou Darboe yaa be muntoo la, i be a fo la ko Kairaba Avenue, opposite American Embassy. Because it's easy to describe. You understand? So ka a fo ko a maŋ nte yaa loŋ faŋ, puru ka wo dooyandi doroŋ, puru ka a faŋ fisiyandi wo to doroŋ. Moo buka president dictate noo. Woto niŋ i ye a moyi i be president dictate la, woto ite le semboo warata president ti, woto ite le barakata president, woto ite le kuu loŋ president ti. Woto president maŋ feŋ loŋ. I ka wo le fo moolu ye. Because nte as a president, nte le ɲanta n na palaasoo dii la miŋ dii la, moo te nte dictate la. In fact, nte le be ite dictate la, ŋa a fo i ye ko i te ɲiŋ ke la noo. So ate ka miŋ yitandi moolu la, wo le President Barrow maŋ feŋ fahaamu. Niŋ a President Barrow ye feŋ fahaamu, moo te a dictate la noo. Number two, President Barrow ka a fo le ko jaŋ dunduŋ, a ye a fo jaŋ dandaŋ. Maybe President Barrow ye miŋ fo a ye, ka a fo ko Ousainou le ye ɲiŋ fo. Ate maŋ a loŋ i ye muŋ ne fo moolu ye, ate Sidiya, President Barrow ye muŋ ne fo moolu ye Sidiya la kuwo to. Even the clash i niŋ Sidiya ye miŋ soto aniŋ Halifa in Basori, President Barrow ye wo fo moolu fanaŋ ye le, bari ntelu te wo fo la. A ye wo fanaŋ fo le. Haa, itelu ka i faŋ muta ɲaameŋ tooɲiŋ kono. Hii, wo bee fanaŋ fo ntolu, bari President Barrow le be wo ɲaama. Gambiyankoolu si wo loŋ. A be miŋ fo la Fatoumata Tambajang na kuwo to, moo doo ye, a be naa miŋ fanaŋ fo la moo doo fanaŋ ye Fatoumata la kuwo to, a be miŋ fo la moolu ye Sidiya la kuwo to, a be naa, ate be wo ɲaa le. So niŋ ite ko i be President Barrow la kumoolu le taa la puru ka Ousainou busa, ka kamfaa Ousainou kamma. Dembo by force ko Ousainou Darboe le ye a tinna ate maŋ ke vice president, ate maŋ ke minister of local government. A ka a fo ko Dembo by force resign ta le. Niŋ a tara ko Lamin Dibba le resign ta nuŋ, n si a fo ko that is credible information. But kabiriŋ a ko Dembo, because President Barrow le ye Ousainou la kuwo kuyandi Dembo ye. A ye a kuyandi Maimouna Ceesay, a ye a kuyandi Faa Buu ye, a ye a kuyandi moo bee ye, because feeroo le be a bulu nuŋ puru ka Ousainou Darboe tiɲaa, ate ye a faŋ ke feŋ ti. Yoo, ate Dembo. Haa? No, ate President Barrow. President, ok. Ate le ka kumoo fo moolu ye, n ko n be i ke la ambassador ti, Ousainou ko n kana i ke ambassador ti. N ko n be i ke la minister ti, Ousainou ko n kana i ke minister ti. A ka wo le fo nuŋ moolu ye. Haa, a ka wo le fo moolu ye. Ali ka ali Konte ɲolu ye ɲuŋ wo la, i ye a ke tantaŋo ti, i be a kosi la. So bari itelu te Ousainou kuyandi la noo. So niŋ Sidiya hakiloo warata nuŋ, nte ŋa a miira nuŋ ɲaameŋ, a la londoo futata nuŋ ɲaameŋ, nte ŋa n ko kumoo, ate ɲanta Ousainou buloo muta la, President Barrow, a ye taa a ye a fenke. Bari ite kamfaata Ousainou kamma, kuu la i maŋ miŋ seedeyaa. I maŋ n na kumoo fahaamu. Just because President Barrow ko ite ye ko, ŋa a miira teŋ, ŋa a miira. Alkuraanoo ko, inna ba'da zanni ismun. Ŋa a miira kumoo mu junuboolu ti de. Ŋa a miira President Barrow le ye a fo Ousainou ye. Ŋa a miira a ka teŋ, a ko teŋ, a ko teŋ, a ko teŋ. I ko kumoo. Bari a ko Darboe fele, coalition o fanaŋ baa de. Ɲaadi? Kabiriŋ Honorable Lawyer Ousainou Darboe ye ɲiŋ moyi, a ye ɲiŋ kumakaŋo receive ɲaadi le, ŋa a loŋ a be a la moyi la. Nte naa maŋ a kacaa. A naa maŋ a kacaa. Bari ŋa a loŋ ko, woto ŋa a loŋ ko Ousainou le barakata Gambia bee ti. A ko ate le. Hani m baduŋ ŋa a miira Ousainou le barakata Gambia bee ti. Ɲaadi? Kaatu Ousainou yaata moolu bee koo miŋ na, Ousainou kiliŋ naa wo bee tiɲaa. Woto Ousainou is powerful de. Ousainou is very powerful de. Bari fo tooɲaa tooɲaa, ali maŋ lafi coalition o la. Nande, Ousainou la coalition o chairman o ti janniŋ a ka taa bunjawo to. Ate le be mediation o ke kaŋ. Coalition o la. Haa, a taata, i ye a hand over Dembo by force bulu. A ka miŋ fo 2003, NAD time. I ye Waaju Waara patiyo, i nene a too moyi le, Waaju Waara patiyo. Niŋ meŋ si ite faŋo nene maŋ wo too moyi. N ka Waaju Waara wo moyi le. Bari i nene maŋ a patiyo too moyi. N ka Waaju Waara wo too moyi. Bari i nene maŋ a patiyo too moyi. Just continue, just comment. Okay. Waaju Waara la patiyo, niŋ wolu faŋo siita nuŋ taabuloo kaŋ ne ka agreement o sign, ko niŋ ŋa mansakundaa faliŋ, m bee be ministerial position olu talaa la le equal. PPP, equal. DOI, equal. And we are not equal in numbers. Then we are sincere. Waaju Waara patiyo to mu NDAM le ti, NDAM. NDAM, yeah. NDAM. N ka a moyi le. A nene maŋ meeting o ke Gambia hani siiɲaa kiliŋ, duutoo doo le be a soŋo, duutoo. A la patiyo la executive meeting ka ke wo duutoo le koto. A la national meeting ka ke wo duutoo le koto. Congress ka ke wo duutoo le koto. Rally ka ke wo duutoo le koto. Niŋ i ye a je ntelu niŋ wolu siita ka kuwo bee bula miraŋ kiliŋo kono, wo le ntelu ŋaniyo seneyaata le. Bari wo moo fanaŋ meŋ ye a loŋ ko parti te i bulu, wolu fanaŋ te tara noo sii la i ka a fo ko i be UDP kele la. DOI kabiriŋ 1987 fo bii i nene maŋ 5% soto ɲiŋ bankoo kaŋ. UDP ka taa 37%. Ite ka a fo i be i kuŋo niŋ wo le kuŋo takendi la. Fo i ye a miira ntelu mu ɲaamaatoolu. Numbers miŋ be ntolu bulu, niŋ a be Halifa niŋ DOI bulu, i niŋ moo faŋo te sii la to negotiate anything in this country. Tell them. So wo le ye a tinna ali buka negotiate fo? N ka negotiate le. N ka a fo le ko ntelu ka soŋ miŋ na. N na patiyo n ka tolerate, n ka miŋ tolerate. N ka soŋ miŋ na. We have tolerance. I ye a miira time ti jee miŋ ali ka a feel ko ntolu lem parti baalu ti, n niŋ moo doo te deŋ na. Ali buka wo feel. N nene buka wo feel, niŋ n nene ka wo feel, n niŋ moolu te sii la table to discuss coalition. All right. Ŋa start ka kumandirilaalu taa, ko ŋa a fo ɲaameŋ. Of course, number miŋ be screen-o bala, m be callers-olu taa kaŋ wolu to straight. But ko ŋa a fo ɲaameŋ, m be moolu, of course, advice kaŋ, yaamaroo le. Bari m be a fo la moolu ye ko moo kana nendiroo ke, moo moo ye nendiroo ke, to be honest, m be kuntu la le. Ɲiŋ mu programme le ti miŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu bee le taa, m be kara la different, different moolu le interview la on a special interview. So, niŋ a tara ŋa caller soto line-o to, yes, n si a taa noo le. Yes, hello. Hello, i niŋ baara. Mantra. Hello? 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 Thank you. Thank you. Thank you. Thank you very much. Ŋa German baalaŋo bee jayi baake. Of course, Ibrahima, yeah, abaraka baake, abaraka. Thank you. Abaraka baake. Thank you very much. Niŋ a tara caller doo fanaŋ naata, of course, m be a taa la le, Kerfatu Jang. But m be miŋ ɲininkaa kaŋ nuŋ, wo lem about coalition ko, fo ali be coalition ko taa la le, this election o miŋ ye a loŋ ko wo le ka naa. Ntelu ŋa a fo i ye ɲaameŋ, kabiriŋ 2001 presidential election o bota a la, President Barrow win only by 2%. President Jammeh, sorry. A ko niŋ kuwolu continue teŋ, a te taa la noo, then a ye constitution o faliŋ to single majority. Kabiriŋ wo luŋ, ntolu, we are open up for coalition. Nene maŋ na bundaa soroŋ hani siiɲaa kiliŋ. Anduŋ niŋ moo wo moo ye coalition o ke, n ka kuu ke jee miŋ ye a loŋ ko i faŋ ka kontaani. Hani Hamat Bah miŋ maŋ tara na kuwo to bii, ali a kumandi a ye a ɲininkaa kabiriŋ 2011, niŋ a ye coalition o ke, or 2006, ŋa muŋ ne ke jee. Niŋ moo wo moo ye coalition o ke, n ka ŋaniyoo ke jee le, n ka na naafuloo ke jee, n ka na londoo ke jee, n ka feŋo bee le ke jee. All right, thank you very much. N naata ŋa doo fanaŋ soto line o to, but na technician olu, they are working on puru ka ŋa caller jamaalu taa ɲaameŋ, but wolu fanaŋ si muɲa, miŋ ye a loŋ ko wolu le be calling, n be some technical le soto kaŋ rek, but technician olu be a soto kaŋ ne, but niŋ a tara ŋa doo soto line o to rek, n si a taa noo le. Hello, i be live, Kerfatu le. Hello, i be live. Yeah, m be moyi kaŋ ne. Tante. Yankuba Konte UK, okay. I be live, n ka i moyi le. Tante. Okay. ke feŋ kuu ma le. Moo jamaa filita i Barrow nooma. Ɲiŋ kuma kalaati ne filita i Barrow nooma. N lafita Ousainou palaasoo la le, bari Ousainou maŋ soŋ. Aniŋ Ousainou moo maariŋ ɲolu loŋ. Silaŋ niŋ i lafita palaasoo dii la moo la, i ɲanta muŋ ne ke la, wo le mu i la CV kiinaa, i la qualification kiinaa. Adama, ite maŋ platform soto, i ka a je sella dameŋ to. M maŋ a loŋ, m baadiŋ foyaariŋ no bala, wara Adama Barrow je, a kara jaamaŋolu to. A ka sali jaamaŋolu to. Biriŋ a feke, biro fiyelita le mu. I naa youth movement ɲiŋ loo. Okay. All right, thank you. Okay. Wo youth movement biriŋ i be wo loo la, i la faŋo sitenta je muŋ ne ke, i ye dina Ousainou nooma. I ye dina dilo keta wala Ousainou ne, wo nento futa Ousainou ma. Biriŋ i futata, then, wo nento futa Ousainou ma, Ousainou maŋ i je. I munta Barrow ke, i ka a ye i maŋ a je. I ka a ye i maŋ a je. I ka a ye i maŋ a je, ŋa meŋ fo, a niŋ i be lafiriŋ mansayaa la. I maŋ a je moo ti a ka mansa niŋ ɲoo je. Ate Ousainou pota pour a niŋ wo le ɲoo je. Woto ɲiŋ moolu, i ye tiɲaaroo ke baake le pour ka Ousainou Adama Barrow kuyandi. Bari i be fiyel la le. A baraka baake, thank you very much. So, m be moolu hake daani la, moo kana mee line o to, ŋa doo fanaŋ taa, number miŋ be screen o bala, ali be wo call la. Hello, i be live. Hello. Hello, i be live le on Kerr Fatou. All right, wo maŋ tara moyi kaŋ, ŋa doo fanaŋ taa line o to. Hello. Hello? Hello? Yes, hello, i be live le Kerr Fatou. Yes, Kerr Fatou, yes. I too duŋ, aniŋ i ka kumandiroo ke muntoo? N too mu Ibrahima Minteh ti. Ibrahima, okay, welcome. Yeah, m be Diba kontoŋ na jee. A be moyi kaŋ, yeah. Ŋe joo. M be moo bee kontoŋ na jee, m be kontaŋ duŋ baake, a fo i ye a kata baake, you know. Moolu ye a try voters card ɲini, ŋa Barrow bondi jee, you know. Thank you. Wo daamaa no, m be moo bee kontoŋ na, m be duwaa la Ala maa kayiroo sabati n na bankoo kaŋ, you know. Amin, Allah. A baraka baake, thank you very much. A baraka baake, ŋa doo taa line o to. Number miŋ be screen o bala, wo le ko. Alaikum salam. I be live le Kerr Fatou. I too duŋ? A be ɲaadi, ko tana de? Tante, i too duŋ, aniŋ i be kumandiroo la muntoo le? Nte mu Jaite Wanu, m be Italy. Italy, okay, welcome. Yaa, fo Burema Deba ye, fo neeneeroo wo banta le de, neeneeroo wo banta le, Gambiyanolu ɲaa yeleta le. So ntelu ye mansa le nomo, mansa meŋ a si bankoo ɲaa, a si a dookuu noo, a ye a beteyaandi. I ye diyaamu baa bula. I ye diyaamu baa bula, itelu le Adama Barrow yitandi moolu la ko Adama Barrow ɲoŋ te Gambia kono. Muŋ ne keta saayiŋ i ka a findi ka a fo Adama Barrow be teŋ na, a maŋ kara, a bota teŋ na, a dunta teŋ na. A fo i ye ntelu ɲaa yeleta le saayiŋ, neeneeroo wo banta le. Okay, a baraka baake. Thank you very much. Ŋa doo taa line o to, ŋa a loŋ Ibrahima be react la caller soolu la diyaamoolu to i ɲaato domandiŋ. Hello. Hello. Yeah, i too duŋ, aniŋ i be kumandiroo la muntoo? Hello. All right, ŋa a miira a maŋ tara ate soto kaŋ, ŋa doo fanaŋ taa line o to. Hello. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Awɔ, m be ali kontoŋ na baake, ali la kacaa jaariŋ baake le. A baraka baake, ŋe joo. Yoo, m be Ibrahima Diba fanaŋ kontoŋ na baake, baake. A be moyi kaŋ. Kumakaŋolu beteyaata, i ɲiiɲaata, i laakuuta. A ka meŋ fo a bee mu tooɲaa le, saayiŋ Gambia jiŋ kuwolu filindi saayiŋ wo time wo banta le. Bari inshallah, ɲiŋ 2021 December tooɲaa be koyi la le wo. All right. Gambia diŋolu ye beroo fayi meŋ kamma, i maŋ wo je fereŋ, moo kuŋ kiliŋ dammaa wo le falinta jee Yaya Jammeh, a noo to Yaya Jammeh siita noo to. All right, a baraka baake, thank you very much. A baraka baake, m be a loŋ be some caller doo taa la line o to. Hello, i be live. Hello, assalamu alaikum. Alaikum salam. Kerr Fatou. Yes, i be live le, Kerr Fatou, haa. Ok, m be Ibrahima Diba kontoŋ na. A be moyi kaŋ ne, haa. So, a la kumakaŋ be a la moyi kaŋ, kumakaŋ beteyaata. Nte Lamin le mu Barcelona, Lamin Jaabi Barcelona. Barcelona, ok, welcome. Yeah, a la kumakaŋ ɲiiɲaata, a ye kumakaŋ meŋ fo, bari i ye a loŋ hadamadiŋ fanaŋ buka loŋ. Ŋa i moyi le. Adama Barrow miira ɲaameŋ, a naata ke ɲaameŋ, a fatanta le. All right, maŋ tara ate moyi kaŋ baake, so n si doo taa line o to. Moolu fanaŋ ka i la diyaamoo jamfandi baake, because moo jamaa le be line o to. Hello, i be live. Hello. Hello, i be live le, Kerfatu. Nte lafita, haa, lafita ŋa question le soto, lafita Ibrahima ɲininkaa la meŋ na. Ok. A ye kumoolu le fo jaŋ, meŋ ye a loŋ ko kuma kende baa le, komi bankoo la kuwo to, lopitaanoolu be problemoolu mennu kono. Bari a fo a ye ko, Mansakundaa ye a yitandi jaŋ ne ko Ousseynou, bankoo la juloo be a la, meŋ mu naamoo ti, meŋ taata kaaɲaŋ fo miliyoŋ 2, niŋ wo maŋ wo joo, moo be lopitaanoo dookuu noo la ɲaadii le? Ok. Anduŋ fulanjaŋo saa ko corruption systemoo kono. Fo Ibrahima si wo koyindi noo Gambianoolu ma le, i ye ate appoint noo ɲaadii le, kabiriŋ a taata a la protocol dookuwo la. A ye muŋ siifaa, a ye muŋ achievement le naati Gambia ye, Gambia diŋolu si i munafaa noo meŋ la? All right. A baraka baake. Thank you very much. A baraka baake. Ibrahima be wo jaabi la ɲaato domandiŋ rek. Kerfatu, i be live le. Hello, i be live le, Kerfatu. I niŋ baara, a be ɲaadii? I niŋ baara, i niŋ baara. Jumaa le mu? Nte, you know, Musa le mu, you know. Musa, okay, welcome. Yeah, i ko ɲaa diyaamu na be kuliŋ ko, nte lafita diyaamu la telephone la maafaŋo la wo. Okay, nte, okay, no problem. Yeah, n ko, a fo Kerfatu ko, a ye sport programme o dii i la jee fanaŋ, because i la famsoolu siyaata le, kunuŋ kabiriŋ i ye ɲiŋ ntolu, wala ite le a tinna ntolu be a jiibee kaŋ de, kunuŋ kabiriŋ i ye a fo i la group chat o kono doroŋ ntolu ŋa i follow, you know, a fo i ko i ye programme o londi i ye jee, you know, i ka sport ke, ntolu ŋa i follow jee fanaŋ. Niŋ i lafita, you know, i ye viewers olu soto, because bii taata le 1000 something. Meŋ be i jiibee kaŋ. Ŋa a loŋ kabiriŋ i ye a fo i group chat o kono, wo le ye moolu futandi jee to. Well, thank you very much. Ŋa a loŋ management o faŋo be a jiibee kaŋ ne, i be i lamoyi kaŋ ne, inshallah. Yeah. Okay, mo men mo la de no, maŋ pare n ko. Aha. Okay, nte lafita one thing ne ɲininkaa le, you know, Gambia fo n ka ɲoŋ nene le, nte moo fanaŋ understand, because ntolu, you know, ɲiŋ deportation o meŋ be keriŋ, ntolu buka political party kiliŋ moyi meŋ ye a loŋ ko, you know, i ko fo, you know. So, m maŋ a loŋ fo i si Ibrahima ɲininkaa noo, because ntolu, you know, niŋ Baba Jah ka tara jaŋ ne, you know, a ka tara ɲiŋ deportation o ko fo la, a be a fo la ko kaari la sign, kaari la sign, but ate taata la siita Barrow ɲaadiŋo la, at least, a ye Barrow advice wala a ɲininkaa moo ke de, ate la niidiyaa kuma fo la, a taata wolu le la jee. So, m maŋ a loŋ fo i si ɲininkaa noo wo la le baŋ, because ŋa a moyi ko jaamaŋ deportation i ka Darboe la sign. All right. Okay. Ibrahima, m maŋ a loŋ fo i ye question olu ɲini bee moyi kaŋ. All right, okay. Thank you very much. Ɲiŋ duŋ a ɲininkaa wo la sign, wo ye jaabi. No, no problem. A be a bee jaabi la, inshallah. Sometimes naafikiyaa fanaŋ ka tara jee, because Baba Jah ka tara siiriŋ ntolu Facebook o to, a be kumoo bee fo la ɲaa taata. Okay, no problem. Barrow ɲaatiliŋo la, at least a advice wala a ɲininkaa bari a maŋ wo fo de. All right, no problem. A be i jaabi la saayiŋ saayiŋ. All right. A ko ɲiŋ deportation o be. We have so many calls coming. Yeah, so many calls are coming. So, wo le ye a tinna n lafita le ya, exactly, you can jot down. Yeah, so n si doo taa, i be live le on Kerfatu. Hello? All right, wo buka moolu moyi. Ka doo taa, i be live le Kerfatu. Hello? Hello. I niŋ baara. Kerfatu. Naam. Yeah, so, i be live le on Kerfatu. Yoo, Ablaye Cissé le mu in Spain. Spain. Okay, Ablaye, welcome. Ok, n ye i kontoŋ baake wo. Ye, n ka ite dammaa lamoyi, so i la contribution o naati. Ok, n na brother kontoŋ, muŋ keta Ibrahima Dibba ti. Ok, Ibrahima Dibba, ok, ɲiŋ moolu ka i ɲininkaa ka a fo ko, ate le Adama Barrow dii moolu la. I kana i jaabi, because of muŋ ne mu, i si i jaabi noo, Adama Barrow maŋ a dii ko ka a fo ko Amina be bankudiŋ la ŋayi be la, niŋ ŋa wo loŋ nuŋ to miŋ taa a dii la. Moo kalantaŋ loŋ wolu ti, itelu maŋ a loŋ muŋ be keriŋ. A ye a loŋ ko, niŋ Adama Barrow ye a loŋ ko ate bankoo samba noo la, ŋa a meŋ moo saba le loota, muŋ ne ye a tinna a maŋ a fo i ye n te a samba noo. A be n kono le, a be n kono le, bari a maŋ a faŋ yitandi ko nte mu moo kuruŋ ti, bari kabiriŋ waati meŋ na a taata fo a siita, a keta sula sii kuuriŋ ti rek. a ye a start ka Gambianolu kele, aduŋ a maŋ tara moo. All right, thank you very much. So, ŋa kana foul word use in any call, m ka moolu bee hake daani wala niŋ moo wo moo ye wo ke m be i kuntu la le definitely. So, a maŋ ke program ti miŋ ye a loŋ ko m be siikuwo le fo la jee or any other thing miŋ ye a loŋ ko a be ke la nendiri kuwo ti. Programo Gambianolu bee le taa mu, niŋ i be i la opiniono fo la m be a respect la le, but aniŋ nendiroo wala tribalism kuwo la naatita. Yes, i be live le on Kerfatu. All right, ŋa a miira wo maŋ tara moolu moyi kaŋ. I be live. Hello. Hello. Hello, ɲiŋ ba, Buba, a keta di? A be jaŋ kotande. Ok, alhamdulillah. Ok, n lafita Mister Dibba miŋ ka kuu kindi la. Wo leŋ ko itelu loo daa be ɲaadii le diaspora voting to. Because we are very, very interested about it, you know. Ok, all right. So, niŋ a si n maakoyi, please, a je fo moo le domandiŋ n si kolu fahamu ɲaa, aniŋ meŋ mu itelu loo daa ti jee. All right, thank you very much. So, m be naa last caller taa la because waatoo miŋ tuta jee a maŋ siyaa baake, then Ibrahima ye naa questionolu jaabi ŋa naa sara, right? Hello. Hello. Assalamu alaikum wa rahmatullah. M be ali bee kontoŋ na, moo be jaŋ. Ŋa i joo baake. Yeah, nte le mu Wali, m be Germany le. N lafita kumoolu le fayi la Ibrahima kaŋ doroŋ puru a ye a moyi because Ibrahima ɲolu le mu UDP la, n si a fo messenger ti, niŋ i ye feŋ fo Ibrahima ɲolu i be a faamu la. Meŋ be jee wo le mu doroŋ ka a fo a ye ko, foreign policy miŋ ye a loŋ ko UDP ɲanta ka a taa. Migrantsolu be bataariŋ baake le jaŋ, meŋ be laariŋ ntolu kaŋ semboo warata. I ka tara dookuwo la le jaŋ, ka i la dookuwo kuntu. Buka taa dookuu la. I ka a fo i ye ko i la passportoo naati, niŋ i maŋ i la passportoo naati dookuwo ke la. So meŋ be jee wo le mu ko, n si a fo UDP ka munta le America la, fonko a to duŋ, America la biggest party in the Gambia. So ntolu jikita UDP la, UDP le si moolu la ɲaadaa fita noo. So meŋ be ke wo le mu Gambia right now, Adama Barrow la mansakunda, ntolu be vote Adama Barrow la mansakunda ye bari n nimisata le. Because niŋ i bota Gambia i be siiriŋ jaŋ, i maŋ tara dookuu la, i be siiriŋ, i ka a fo niŋ i maŋ i la passportoo naati i te dookuwo ke la. So Ibrahima ɲolu puru i si a loŋ ko, ka a fo ko, itolu be foreign immigrantolu mennu be jaŋ, i be jikiti itolu le la puru ka i la rightoo. Feŋ be jee wo le mu ko ɲiŋ Swiss deportationo meŋ signta, aniŋ Germany, aniŋ drogue kuwo ɲiŋ, moolu te relax la, n te wo kuwo landi la, kuwo te faa la. Puru i si a kuwo kele for last minute. N lafita wo le je la. Ɲiŋ feŋ saboolu le mu feŋ meŋ ye a loŋ ko n be jikiri a la. Ala baraka baake. All right, a baraka baake. Thank you very much. Moo jamaa le be kumandiroo la. Okay, that's no problem. Moo jamaa le be kumandiroo la, ŋa naa last caller taa. Hello, i be live. Hello. All right. Wo buka moolu moyi, ŋa doo taa line to. Hello. Hello. Hello, yes, i be live le Kerfatu. I too, yeah, i be kumandiroo la mun to? Kamara, m be call ke kaŋ from US. US, okay, welcome, Kamara. M be ali bee kontoŋ na, Ibrahima, you know, ali la program was interesting. Thank you very much. Bari ŋa ɲininkaaroo le soto Ibrahima, yeah, nte mu UDP supporter le ti. Bari n naata kumoo moyi, komi moolu ko Darboe ye miŋ fo, ka a fo, a ko, Barrow niŋ Yaya Jammeh maŋ ɲoo daŋ, o Yaya Jammeh fisiyaata Barrow ti. Like, m maŋ a miira ko Ousainou si a fo, but, you know, because politicianolu le mu, moo wo moo, i ka lafi ka kuma le moyi, i la mooɲoo la karoo la, miŋ ye a loŋ ko a be i la politikoo tiɲaa la daal, miŋ be moolu jutundi la. So, n lafita Ibrahima ye a fo n ɲe, like, because m maŋ a loŋ Darboe ye muŋ ne fo exactly wo kumoolu to, you know, n lafita puru a si wo dookoyindi n ma, Darboe ye a fo ɲaadii le, you know, komi a ye Yaya Jammeh niŋ Barrow compare ɲaameŋ. Okay. All right. Thank you very much. A baraka baake, ate le be ke la n na last caller ti from the United States of America. Maalaŋolu, America maalaŋolu, ŋa ali tentu ka ali jayi baake. Well, question jamaalu ye a moyi le. Yes. Muŋ ne mu i la achievement ti, aniŋ kuu jamaalu bi jee le miŋ ye a loŋ ko i ye a ɲininkaa, i ye a jot down le. First, i be jumaa le foloo jaabi la? Well, foloo foloo, m be callaalu tentu la, m be i jayi la. Niŋ a ye a tara nuŋ m be call rate kaŋ jaŋ, moo miŋ ye call ke, nte ŋa a miira moo 13 le mu. Bari taŋo bee, ɲiŋ kuu mu i kontaanita programoo la le, i kontaanita nte la kuwo la, i kontaanita UDP la. So wo ye miŋ yitandi, majority of callers are really in for the United Democratic Party. Diaspora le supposed to be. Diaspora le. Ŋa a miira. And caller minnu bee naata, m maŋ a loŋ fo feŋ bota local call le baŋ, bari majority yo fanaŋ a bee bota. No, bee mu international. International. Nte ŋa meŋ receive bee mu international. International. Woto diaspora koolu ŋa i tentu, ŋa i jayi, ŋa i niŋ baara. Nte te a fo la, n nene te a fo la ko diasporankoolu mu baakotoŋ feɲoolu le ti. President Barrow le ye wo fo. Bari President Barrow buka ɲiiɲaa joo. Ate Mandinkoolu koni ye a moyi daa wo daa lip, i be ɲiiɲaa le faa kaŋ. Ate le loota ko diasporankoolu mu baakotoŋ feɲoolu le ti. So wo ye miŋ yitandi wo to diasporankoolu, nte faŋ mu diasporankoo le ti. So ɲanta le ŋa a loŋ daa faŋo la ko ntelu maŋ ke baakotoŋ feɲoolu, ntelu le ŋa a teke a mu miŋ ti. Because wo tumoo niŋ a loota platform to, a si a fo diasporankoolu, m be ali tentu la, m be ali jayi la. A ko hani i be saara buubu, i ka diasporankoolu la kibaaroo moyi, a ka naata wulita somandaa ka a fo le ko diasporankoolu ka muŋ ne fo. Bari bii, a fee a succeed-ta le. So ate ye a mira ko ate le barakata moo bee ti. Bari m be a yitandi la le ka a fo ko ntelu ŋa miŋ noo, i maŋ wo noo. Yeah, of course, Gaye la ɲininkaari. Ɲininkaari la foloo concerning about moolu la situation o be ɲaameŋ Europe. It's a concern to me. Nte bota jaŋ ne, n kambandiŋ maa, n taata America. I know what I went through janniŋ n be n na kayitoo soto la. So I intend for every single Gambian meŋ be banta a success. My intention for all of them to be succeeded. N maŋ lafi Gambia diŋ kiliŋ ye muruŋ naŋ Gambia, a ye a tara i maŋ kayitoo soto. Because nte ŋa a loŋ ne n taata miŋ na. A ka Baba Jah meŋ fo, Serigne Chapa Choli, a ye a loŋ, nte ŋa a loŋ, Ala ye a loŋ. Ŋa miŋ ke a ye puru a ye kayitoo soto. Ate ye a loŋ, nte ŋa a loŋ, Ala ye a loŋ, Ousainou Darboe ye a loŋ. So, wo ye jana la, moo niŋ a ye kuu kendoo ke i ye, niŋ i maŋ a jayi noo, i maŋ a niŋ baara noo, woto kana a dooyaa. I will repeat. Itelu bee, miŋ bee ka diyaamu NPP, i bee ye kayitoo soto through the help and the support of this Gambia. Woto ntelu lafita Gambia diŋolu na policy kono, moo bee ye kayitoo soto, i ye muruŋ naŋ Gambia kono, i kontaandiŋo. Alkuraanoo ka a fo, "Irji'i ila rabbika radiyatan mardiyatan." I ye muruŋ ka taa i la moolu kaŋ. A ye moo jamaa le jaahali ko i la ɲiŋ, i ye siɲeeroo miŋ ke niŋ Suisse, a ka munta i ko i be bankudiŋolu le. No, because ŋa miŋ fo i ye, Barrow niŋ a la moolu. Wo moo jamaa kuŋo muta. Barrow la moolu, niŋ i ye kodoo dii Barrow la, puru a ye, because European ka miŋ ke, they will offer you to sign something. Hani Jammeh la time, a ka be Jammeh balanta le nuŋ. A maŋ soŋ. Kabiriŋ. Bari i ye a la party leader accuse le, ko ate ye siɲeeroo doo ke. Moolu ka a fo, bari Ousainou be foreign minister wala meŋ na, one of their foreign minister ka balanta, a ye a ɲininkaa in front of everybody. Fo nte Ousainou Darboe nene ye feŋ sign? A ka a ko no. It's in the record. Ousainou nene maŋ feŋ sign, Ousainou te feŋ sign na, Ousainou diŋolu taamata le. I taata banko banta. I ye kayitoo ɲini ko like moo bee ye a ɲini ɲaameŋ. So Ousainou te a diŋolu maakoyi la kayitoo soto, a ye wonti diŋ doolu maakoyi i ye i deport naŋ ɲiŋ banko. Ousainou maŋ ke wo moo ti. A be a nafaa la muŋ ne la? So ɲiŋ doolu le hadumeta, niŋ i ye busundaŋo dii itelu la, commission dii itelu la doroŋ, itelu feŋ feŋ i ka a ke noo le. Because itelu maŋ keeyaa feŋ ne, i la poosoo rek. I maŋ a je Barrow ko diasporankoolu maŋ ke feŋ ti. So n si a fo moolu miŋ be diaspora, niŋ ntelu la mansakundaa naata, we will do everything possible puru ka a je ka a fo ko Gambia diŋo be Gambia di, i be sii la banta, i be sii la horomoo le kono jee, i be sii la buuɲaa le kono jee, i be sii la jee, i ye kontaani bankoo ɲiŋ, niŋ i ye negotiate, i ye kayitoo dii na bankudiŋo la. We negotiate with them. So we are not going to bring them back. Nte diŋolu bi jee le. N na friends olu bi jee le. Why should I negotiate for them to come back? All right. So the other issue, wo lem ka a fo ko bankoo la tax juloo be Ousainou la. N si miŋ fo a ye ka a fo Yaya Jammeh la waatoo le mu wo ti. A be Ousainou kele kaŋ, ka a batandi, ka kuwolu laa a kaŋ, miŋ ye a loŋ ko hani faloo i te a laa la a kaŋ. I maŋ taa moo la office faŋ, i maŋ a loŋ a ye case jelu le soto, let's say 2020. I maŋ a loŋ how many case le soto. I ye a joo jelu le la? How do you determine ka a fo ko 2 million dollars tax juloo le be Ousainou la? I ye wo determine noo ɲaadii le? Ousainou la case during Yaya Jammeh time, moo kendoolu bee bota nuŋ Ousainou la le. A ka case miŋ bee ke pro bono le mu, ka moolu maakoyi sembentaŋolu. A be wo le ke kaŋ nuŋ. How can you determine? You think he make 1 billion? 2 million. A ɲanta a ye jelu le soto, sako a se tax juloo soto? Ousainou ɲiŋ keebaa ye a la naafuloo bee bondi, a ye a dii moolu la wo waatoo. Ka fuwaaroolu maakoyi, ka aliyatiimoolu maakoyi, ka baayoolu maakoyi, ka moolu maakoyi free case. Wo be jelu le make la? At least you should be able to make 100 million in order to able to pay 2 million. Ousainou is not a millionaire as far as I know. So tooɲeeroo le wo ti Yaya Jammeh du ka a fo moolu ye ko, niŋ i maŋ Ousainou tentu noo, i maŋ a jayi noo, i maŋ a niŋ baara noo, i maŋ a fo a baraka, i ye feŋ feŋ fo a ye laakira looluŋ, ali be loo la siraat. All right. Right, Kingston maŋ baŋ fo. Moo le ko, a ko Dabo ko Yaya le fisiyaata. Exactly, yes. Barrow. N ye call ke from America. Nte nene maŋ wo moyi. To tell you the truth, n nene maŋ wo moyi. n te a jaabi la noo. Bari ŋa miŋ jiki, niŋ i ye a je moolu be Yaya Jammeh faŋo noo je la, Barrow le maŋ soofaa nuŋ. Niŋ Barrow ye soofaa nuŋ, moo te Yaya Jammeh noo je la nuŋ. Because i maŋ ɲaŋ na ka i compare noo, nobody should compare these two. Because ɲiŋ maarii naata through democratic process. Ɲiŋ doo naata through the barrel of the gun. Niŋ i ye a je moolu be wo moo fuloo compare, ɲaadinkoolu ka a fo a maŋ sogoo faa. Ay, niŋ questionolu banta, ŋa a loŋ. Ok, questionolu tara jee. Diaspora voting. Diaspora voting. So, ŋa a loŋ, i be wo answer la le, i ye sara ɲoo la, i lafita miŋ fo la. Meŋ ɲininkaa feŋ wo feŋ na miŋ ye a loŋ ko i lafita ka a fo, you can, i si a fo noo le, then ŋa sara. Diaspora voting. Wo diyaata ntelu la ye ka tambi moo bee la. I ye ɲiŋ buŋ ɲimmaalu minnu bee je, i ka tambi ɲiŋ siloo kaŋ. A maŋ ke mansakundaa le ye ɲiŋ loo de. Moolu minnu be diaspora, wolu le ye ɲiŋ buŋo loo. 90% of ɲiŋ buŋolu, wolu le ye a loo. Anduŋ, Gambia la GDP, 20%, i ka wo le contribute jee. 20% maŋ ke caakaanoo ti, haa? A maŋ ke, yeah, siyaata le. Wolu le ye ɲiŋ bankoo mara, sinkiri jamaa, jamaa, jamaa be ɲiŋ bankoo, Jaliba ye miŋ fo. Itelu le be marariŋ a la. So puru wolu fanaŋ ye daa ke bankoo la kuwo to, i ye a miira miŋ ɲanta bankoo taamandi la, wo mu waajiboo le. Bari a fo i ko i be schedule to le, from July 1st to July 31st. So i la voters card i ɲanta a soto la le. Anduŋ ntelu, ŋa niyo le laa jee puru i ye kartee fayi. Because nte be lafi la ka kartee fayi as a citizen of this country, niŋ n be diaspora. So why should I deprive from others from voting? Anduŋ wo le ɲanta ke la. Hani Guinea Bissau la moolu minnu be jee ka kartee fayi. Guinea Conakry bo. Bari hani i be jee i si karteo fayi noo le. Haa? Hani i be jee, ite hani i be jee i si karteo fayi. Wo le n ka a fo la ko nte ka taa la back and forward. I buka si, waati doo le i ka taa le i ka taa. Haa, nte ka taa. Because fresh voter registration le ɲanta ke la. Luwaa ye wo le fo every 10 years. So n ka miŋ fo, niŋ n taata America, I would love to vote. I love this country, my brother. We do love this country. We are different from Barrow's guys, huh? Minnu ye a miira ko, itelu ye a miira ko doroŋ, itelu, you know, i ye taa businessman kuruŋolu yaa yeeso kodoo la. No, I don't want to beg nobody. Nte, diaspora koleyaata le. Nte ŋa dookuwo ke sumuyaa kono le. Sumuyaa kesoo kono, n ka wuli 6 a.m. Galaasoo be jii la, ŋa taa dookuwo la. So, i yere ka boss je le change. Nte maŋ ke Barrow ti de, wo miŋ ka boss kononto change. Anyway. Right, ŋa sara, Ibrahima, muŋ ne be i la kumoo la wo ti? N dookeriŋ doo miŋ ye call ke nuŋ jaŋ. A ka a fo a be nte diss la. No, it's okay. Ŋa wo bula jee. All right. Yeah, so ŋa sara, i be sara la muŋ ne la? N be miŋ fo la Gambiyankoolu ye doroŋ, wo lem ko ɲoo boriŋo be kele la, a te bayi la 2021. Barrow ka ali moo fuuriŋ jiibee le, a ka ali moo barakantaŋ jiibee le, a ka a jiibee le ko ate le barakata Gambiyankoolu bee ti, a ka a fo moolu ye ko kodoo le be ate bulu, a ye bunjaŋolu miŋ loo Mankamang Kunda. Nte ko that is not true. Barrow maŋ wo bunjaŋolu loo noo kabiriŋ a maŋ ke feŋ ti. In fact, nte taata i yaa le, banku buŋ saba le be jee, aniŋ simenti buŋ kiliŋ, saali fula aniŋ cabinet kiliŋ. I la fali buŋo daa la, buŋo miŋ be jee, banku buŋo ɲiŋ, ɲantaŋ buŋo ɲiŋ, wo le mu ate faŋo la buŋo ti, niŋ a naata ke laa wo le kono. Niŋ a ye kodoo soto nuŋ, a ɲanta wo loo la nuŋ, janniŋ a be ke la president ti nuŋ. So a ye feŋ feŋ soto, ate ɲanta ka a fo Gambiyankoolu ye ko ali abaraka, ali niŋ baara. Bari ate ko bii ate le fisiyaata ntelu ti. Yaya fanaŋ ye wo le fo nuŋ jaŋ. Bari moolu ye Yaya Jammeh teach lesson miŋ na, Barrow taa le be jawuyaa la wo ti. Ŋa a loŋ, registration naano ye a move ko, ye a move le from January 14. I peut-être luŋ wo luŋ moolu be pareeriŋ. Moolu si a buutee ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Fo niŋ a be taama kaŋ, niŋ a ye Gambiyankoolu je a kijoo si a fara. Thank you very much. Hani n maŋ paree de. All right. Thank you very much. Anyway, ŋa lamoyilaalu tentu, ŋa i jayi. N na ŋaniyoo maŋ ke naa puru ka naa ka feŋ fo jaŋ, miŋ si moo doolu toora. N na ŋaniyoo mu feŋ feŋ ŋa a fo jaŋ, a ye moo doolu nafaa. Ntelu fanaŋ maŋ naa sii jaŋ puru ka kumoo fo, puru ka Barrow tiɲaa. Wo maŋ ke ntelu la ŋaniyoo ti. Ntelu ka miŋ fo, wo lem ko ntelu la keebaa, a londoo be a bulu le, a makaanoo be a bulu le, a keebaayaa be a bulu le. He is a man of wisdom. Anduŋ dindiŋolu si bula keebaalu nooma fo i ye graduate karaŋ alifaalu bulu. Ɲiŋ kuwo maŋ ke age ti. Kabiriŋ Jammeh fo Barrow, i bee mu dindiŋolu, bari i ye muŋ ne achieve jaŋ? So keebaalu, i ka wisdom le soto. Aniŋ Ousainou Darboe futata temboo meŋ to, feŋ feŋ maŋ ke a la hamoo ti nte fee, fo ka legacy kendoo bula ɲiŋ banku diŋolu ka ɲaatoŋ ka ɲaa kendoo bula ɲiŋ banku, aniŋ inshallah 2021 a be ke la le niŋ a diyaata Ala ye. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ŋa ali niŋ baara, ali abaraka. Thank you very much. Ŋa ali tentu ka ali jayi baake, moo bee Kerr Fatou juubee kaŋ nuŋ, Ebrima Dibba for the first time a naata Kerr Fatou. Ŋa a loŋ a keta noo ɲaadii le anyway, but then, ŋa a loŋ a bi naa siiɲaa jamaa aniŋ jamaa koteke, anduŋ m be politicianolu bee le kaɲandi la jaŋ. Of course, ko n ka a ke ɲaameŋ rek, every politician miŋ ye a loŋ ko ŋa a feel like le ɲanta ka naa jaŋ ne, anduŋ kuu le bi jee miŋ ye a loŋ ko ɲanta wo le seneyandi la, m be i naati la le. N te moo fanaŋ naati la danko doroŋ n lafita ka i naati jaŋ ne, n te wo ke la. But moo wo moo ŋa a loŋ ko i ɲanta ka naa jaŋ ne, i ɲanta feŋ fo la Gambianolu ye, i ɲanta miŋ moyi la, m be i naati la le, anduŋ fanaŋ m be interview la le, Gambianolu fanaŋ be i lamoyi la le. Ŋa ali tentu ka ali jayi baake, bari ŋa n na tiimoo tentu miŋ ye a loŋ ko wo le be technical, Charles Elvis Ngom, ŋa a tentu ka a jayi baake, a ye dookuu kende baa le ke. Yaamu Ndaw fanaŋ bi jee le, Omar Ndaw, ka taa fo Sire Dramé, Mustapha Kinte, ŋa i bee tentu ka i jayi baake, a ye dookuu kende baa le ke. Aniŋ Kasawol. M be ali la dookuuɲoolu tentu la. M be Kerr Fatou faŋo tentu la. M maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna m maŋ naa nuŋ juuna de. Fatou. Bari n lafita ate faŋo la le saayiŋ. N niŋ ate faŋo ye jaakaariloo. Bari bituŋ anyway, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ŋa ali niŋ baara. Bankudiŋolu ɲanta kuniŋ na le. Okay. Ɲiŋ maŋ soto nuŋ ɲiŋ bankoo kaŋ kunuŋ, a sotota bii. Ŋa a kataŋ kana abuse. Okay. M be feŋ feŋ fo la, a si ke kuluwo kono, aniŋ tooɲaa. Ŋa tooɲaa fo, tooɲaa. Ŋa taama wo le damma. Ŋa Kerr Fatou, m be duwaa la le, fo Ala si baraka ke a la kuwo to. Ala baraka. Ala maa duwaa jaabi la. Thank you very much. Ko ŋa a fo ɲaameŋ, ŋa n na tiimoo tentu ka i jayi baake, moo wo moo be jaŋ bii, i ye dookuu kende baa le ke. Ali niŋ ali ye ɲiŋ setup-oo je doroŋ, itolu le ye dookuwo ke, ntolu ka naa le doroŋ ŋa diyaamu, because i ye dookuu kende kende baa le ke. Charles niŋ a la tiimoo, ŋa ali tentu ka ali jayi baake. Bari lamoyilaalu aniŋ juubeerilaalu, ŋa ali tentu fanaŋ ka ali jayi baake. Moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka Kerr Fatou nooma waati wo waati, anduŋ fanaŋ ali ye ali tuloo dii n na puru ka a je ko ka kibaari kende kendoo soto Kerr Fatou jaŋ, ŋa ali tentu ka ali jayi baake wo le kaŋ. M be a fo la ali ye ko Ala baraka baake, m be muru la naa le waati doo aniŋ special interview doo la, bari ali a nooma koteke ka n na programme kende kendoolu ke nooma Kerr Fatou jaŋ. M be programme diimaalu, programmeolu miŋ ye a loŋ ko ali be lafi la ka i lamoyi, m be i naati la le, of course, Kerr Fatou. Ali niŋ ali baadiŋmaa le, Nunte Buba Gajigo. Ala baraka. Love like fire. Waaw. Love, love like fire. Xam ngeen rek, affaire bi xam ngeen fan la. Skincare la. 2020 lañ wax de. Waaw. Fii nag mooy kër fan, kër zero tache. Perfect skin. Skincare saa su ne rek niñ ko dee defee rek. Loo leen soxlaati rek. Maanaam, bu dee da ngeen am problème ci seen skin, yéen xam ngeen fan la. Fii ngeen di ñëw. Suma xarit yeeg am di jàmm yi, nga xam ne tache daf leen sonaloon, xam nga doon xeesal ba lakk xum. Éneewuma leen ko nag, waaye just in case, comme ni ko gars yi di waxee rek, en cas, just in case loolu xew, xam ngeen fi ngeen di ñëw, fii ngeen di ñëw, Skincare Plus, si yu baax rek la ñoo dox nag, ay baax baax rek. Fu ne la ñoo dem ci réew mi di leen indi rek nag products yu baax. Du Paris, du Italie, du USA, du fi mu nekk nii sax, boole nañ ci nag Sweden. Fu nekk lañ leen a indilee products. Bu dee tamit nag da nga ñuul rek, ñuulaayu jamaa, natural beauty, that melanin dripping, we do have stuff for you as well. Emuñ si skincare products rek, ñu ngi ci cuub yi tamit. Fu ne la ñoo jaar. In fact sax, last commercial bi ñu defoon, waxuñ leen woon ne dañoo dox ci ay kawar, 9A grade rek nag. Waaw. We do have bundles as well. Hair. Si lu ne la ñoo dox. Ñun ñu ngi ci rafetal jigéen rek, luy taaral jigéen rek. Waaw. Boo leen di tukki tamit, bëggoon rek classic suitcase, ñun dañoo dox ci ay Samsonite. Duñ dee indi any brand of suitcases though other than Samsonite. Comme li ma dee wax rek, boo eggee airport, diri Samsonite dafa am nuñ laa xoolee. Waaw. Ngeen ne lan nag? Waaw. Skin, ci moom la ñu gën a xamee nag, skin care products, ci moom la ñu gën a xamee. Ñu ngi dox tamit bentey tamit si ay dàlla. Waaye man nag skin care mooy suma specialty. Xam nga rek, jigéen bu sa xar kanam réglé, loo def mu jag. Am nañ Patricia Reina, Kiwi Eye, the whole range, Lighten Up Gold, Tomatine. I mean, the list can just go on and on and on and on. Lépp loo xam ne rek luy taaral jigéen la, ci yooyu rek la ñoo dox. Skincare Plus nag, emuñ si Gambia rek, ñu ngi United States, ñu ngi Gambia fii. Ba pare, bu dee yaa ngi anywhere in Europe, mun nañ la ko mail within 3 days rek, 3 fan rek nga jot say diw. Emuñ si loolu rek, dañ laa consult tamit. Balaa ñu laa jaay diw, dinañ def a free consultation pour wax la rek exactly li nga xam ne moo méngoo ak sa kanam. Dinañ leen wax tamit ne rek am nañ perfumes, you know, fragrances, men's shirts, accessories. We do dresses as well. We do blouses. I mean, we do shoes. Name it, we do them. Skincare Plus, 2020 is our year of perfection. Zero tache. Fi mu nekk nii, réew mi fii, kenn waratu fi tache. Kenn waratu fi am problème kanam. Kenn waratu fi am problème yu picca. Boo ko amee, dafa fekk ne rek ñëwuloo ci place bi fii. Love, love, love like fire. Bring my yóbbu kenn, yóbbu guma fana. Love, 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 love like fire. A keta di? M be jaŋ, a be ɲaadi? Ali be a kaŋ? M be a kaŋ, kontaŋ. Yoo, ŋa transfer le soto. I ye transfer le soto. Haa, code ɲiŋ jibe. Ok. N si i la ID soto noo? Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di? M be jaŋ doroŋ. Ali be a kaŋ? M be a kaŋ. Bari ali la service o tariyaata. Ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata. Jaŋ ne mu Yona Forex Bureau. Gambia tonkoŋ baalu, i ye a bee le. Haa, biriŋ Koyina fo Kartong. Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo boloŋ dulaa bee to. 56 branches moo le soto Gambia jaŋ. Haa? Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoo le. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi maroo. Jaŋ ne mu number one ti, ɲoŋ taŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko, domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri la le daa diimaa aniŋ domoroolu minnu fanaŋ beteyaata. Gambia daa wo daa, i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto le jee. Haa, wo moo yo diyaata, haa. A felenta, a baraka baake. Ɲiŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo le, i bi naa jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, a baraka baake. I ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ. A baraka. We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us. Innovarex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field with increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results. The addition to our flagship, Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle. IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery. Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services. Innovarex Global Health offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve. When mi touch down, better broke down. Gamtel G Fiber, now you can enjoy super fast internet in gigabytes. G Fiber is affordable, stable, secured, and accessible to homes, businesses, and enterprises. With Gamtel G Fiber, the future is speed. Gamtel, creating a brighter future in communication. That's how she became mine. And see the